Hallelujah. Thank you, Jesus. Asile tuzan zong Bawipa nih an kan zaangfah i ruah lo piin tuzan hi live ka van thlah khawh. Tuzan a rak zohmi vialte zong Bawipa nih thluachuahnak a thar in pe hna seh. Tuzan hi Bawipa nih tette khaan ding a ka fial. Tuzan hi Chin miphun kong, Khrihfabu kong, zumtu hna, Jesuh Khrih zumtu hna kong siseh, atu i kanmah Bawipa nih kan pekmi Cornerstone Kingdom Ecclesia Khrihfabu End Time Ministry rianṭuannak kong he pehtlai in tuzan hi Bawipa nih tette khaan dingin caan a ka pek i tlang au dingin tuzan hi caan an kan serpiak i Bawipa nih a ka fial i tuzan hi ruah lo piin ruah lo piin live ka van thlahnak a si. Facebook zongah tuzan hi live ka thlah lai tiah ka thanh cia lo ruah lo piin ka van thlah i a zohmi nih share khawh zong in mi tampi zong mi tampi nih an theih khawh ve nak ding caah ti share nak zong in thazaang rak chuah ve u tiah a hmasa bik ah kan sawm hna. I kanmah zong Bawipa thawng in Thiang Thlarau lamhruainak thawng in tuzan hi Indiana North Indiana Indianapolis in a cunglei Michigan Michigan lei sang ah khan Michigan lei kam North lei kam kha Bawipa hi ka zawn hin um nan khuar lai tiah an kan ti bantuk in tu atu atu hi Pathian zaangfahnak thawng in Indiana kan phan cang. Kan chung tein Indianapolis ah kan um cang. Indiana ah kan phan cang timi kha tuzan ah hin thawng thanh zong kan van duh hna. I tuzan i ka chim dingmi hi Bible ca kan zoh ahcun Noah nih a chungkhar a ra lai dingmi thil zoh in Pathian aw a theih tikah a ra lai dingmi thil zoh in lawng a sernak kong he pehtlai in kanmah Khrihfa hna Pathian a zummi hna nih a ra lai dingmi thil zoh in zeidah kan tuah ve awk a si timi tuzan hi Pathian fale hna thazaang pek kan duh hna. Pahnihnak ah ngaknu pahra nih Jesuh Khrih a rat lainak kong kha an theih i Jesuh Khrih don ding in an i timtuah i cu pahra lakah cun panga nih Jesuh Khrih an tlolh i panga lawnglawng nih Jesuh Khrih an don khawh i Khrih pennak chungah an luh khawh nak kong he pehtlai in tuzan zong Pathian zummi hna Jesuh Khrih a biami hna, Jesuh Khrih a duhdawmi hna nih tampi nih Khrih a rat tikah Khrih pennak chungah an kan luhpi ve nak lai. Tuzan hi thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Cun tuzan hi Bawipa nih tlang a kautermi cu a dihka cu Indiana ummi hika i Indianapolis siseh a bikin pakhatnak ah Bawipa nih an kan tinhpiakmi cu hika Indiana chung ummi Khrihfabu vialte, hika Indiana chung ummi Pathian zummi vialte, cun Pathian fale vialte kha a dihka in ka van target mi tlangau ka duhmi kha a si. Pahnihnak ah cun atu bantuk in Lai miphun Pathian a bia i Chin holh a hmangmi Hakha holh a hmangmi Falam holh siseh zei bantuk holh paoh Lai Khrihfa a simi kha target in tuzan hi pahnihnak ah tlangau ka van duhmi cu a si. Cun pathumnak ah atu lio i Facebook zongah tampi nih an chimmi Thiang Thlarau rianṭuannak a tak a deu hi kan lak ah hin a um maw? Thiang Thlarau riantuannak a tak a deu hi zeitindah kan theih khawh lai? Cu atu bantuk i degree a ngeimi hna Bible degree thiamsang hna nih an chimmi hi teh zeitiang dah an chim? Zeitiang hi dah Thiang Thlarau rianṭuannak hi an langhter? Cu lawng si lo i atu i Pathian a hmanmi hna evangelist pawl zong Pathian a duh i Pathian ṭhawnnak nih a umpimi hna zong an nunnak ah Thiang Thlarau rianṭuannak zeitiang dah an hmuh khawh? Anmah pahnih karlak ah hin zeidah hakuat a si? Zeidah Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung nih hin kan thei dih kho maw? Zeidah kan lak ah hin Thiang Thlarau hi a rian, rian a ṭuan? Khuachia hna, thlarau chia hna zeitindah rian an ṭuan ti tu caan zong hi zumtu tampi nih nan fiannak lai bawmtu tampi tu caan ka chimmi nih tampi an bawmh hna lai i nan hna nih a theih tikah nan mit nih a hmuh tikah thawngtha nan ngeih tikah thleidan khawhnak tampi kha tuzan zongah Bawipa nih an pek hna lai. Cucu tuzan hi ruah lo piin Bawipa nih tette khan a ka fial caah tlang au a ka fial caah tuzan hi Facebook zongah thawng thanh loin ruah lo piin live ka van thlahnak a si. Live ka thlah lonak zong a sau ngai. I live hi a ruang lo hin ka thlah tuk lo. I Pathian nih tlang a ka auter caan, Pathian nih ram le miphun kong ah siseh, chim a ka fial caan, Pathian nih biaceih a duh hna caan ah siseh, Pathian nih thluachuah pek a duh hna caan ah siseh, Pathian nih Khrihfabu ah ram le miphun ah thil a can tikah minung nih tampi an fian khawhnak ding caah thlarau mit an au khawhnak ding caah thleidan khawhnak Pathian fale nih kan neih khawhnak ding caan Pathian nih hin Bawipa nih tlang hi a kauter tawn. Cucaah cun live ka thlahmi paoh hi keimah taksa duhnak si loin Pathian nih a ka chimtermi, Pathian nih a ka fialmi rian hi a si i live ka thlahmi tete hi a ngai khomi nih cun thlarau hna tampi nan theih khawh lai tiah ka zumh. Thlarau mi tampi a au lai tiah ka zumh. Nan thlarau zong a ṭhawng lai tiah ka zumh. Pathian nan kal Pathian lei i kal nan hlannak zongah Pathian rian nan ṭuannak zongah tampi nan kal thiam lomi, nan hmuh thiam lomi, nan cungah harsatnak, donak, retheihnak, thangchiatnak tampi a tlungmi zong Thiang Thlarau nih tampi an bawmh hna lai ti kha ka rak zumh. Ka zumh. Cucaah cun lai ka thlahmi tete hi Pathian fale a ṭam halmi nih cun ngeih khawh a zuam u law tampi an bawmh hna lai ti zong kha tuzan ah van chim ka duhmi cu a si. Tuzan hi a rak zohmi zong nih share nak in thazaang rak chuah u law kan unau Khrihfa zumtu hna zong nih ti hi live ka thlahmi te hi an hmuh ve khawh ding caah hin keimah zong ka sia herh. A cohlangmi an si pak, a cohlang lomi an si pak, an theih kha keimah nih cun ka duh piak hna. I minung hi kan zumhnak ai dang dih, kan kalning tampi ai dang, kan ruahnak ai dang, kan tonmi ai dang. I tampi nih dotu kan ngei, tampi zong nih thlacam piaktu kan ngei, tampi zong nih bawmtu kan ngei, tampi zong nih hlawtu kan ngei, huatu remlotu kan ngei. Hihi Pathian rian kan ṭuannak, vawlei kan kalnak ah kan hrial khawh lomi thil a si. Cucaah cun an kan dohmi bia ka khat ka hnih te, an kan rem lomi hna bu khat bu hnih te, chungkhar pakhat pahnih te bantuk kan zoh ahcun Pathian rianṭuan hi a har taktakmi a si. Nain kan Bawipa Jesuh Khrih an kan kotu, an kan thimtu, cunglei in an kan chiti in kan thuhtu, rian an kan fialtu a takmi zeizong vialte cungah nawl a ngeimi Jesuh. Amen. Nawlngeihnak vialte pek ka si cang a timi kan Bawipa Jesuh Khrih a bia, a nunning, an kan kamhmi zoh in vawlei tanglei thil tonmi zoh loin cunglei kan zoh ahcun zei bantuk thil kan ton hmanh ah teitu kan si zungzal. Satan nih ṭhawng tuk in an kan doh tawn. Satan nih cak tuk in an kan doh tawn. Satan nih hmailei kal kho lo ding in kan doh tawn. Zeicah? Bawipa nih kan chungah ṭhawnnak nganpi a chiah caah a si. Cucu zumtu tampi nih fiang u. Dotu tlawmte na ngeih ahcun aw ka thazaang pei a dar tuk rih hi ka chungah ummi thlarau lei i ka ṭhannak ka ṭhawnnak pei ka thazaang a dar tuk rih hi ti khi a theih ding si. Ral ai tumi le ai tumi hna min hi fawi tein an tei dingmi ral cu tampi an thlah hna lo. Hriamnam tampi zong an hmang lo. Chawva tampi zong an thlah hna lo. Ralkap tampi zong an thlah an hau lo. Nain na ṭhawn ahcun na chunglei a cah ahcun Satan nih hriamnam ṭhaṭha minung ṭhaṭha a ṭhawngmi tampi nangmah do dingah nangmah tei dingah khan an thlahpiak ve lai. Cucaah cun Pathian fale nih kan theih dingmi cu Khrih ruangah mu ka chim tawn ṭheo Khrih ruangah Khrih le a rian ruangah Khrih le amah kawhnak amah rian fialnak ruangah dotu tampi na ngeih ahcun Satan nih an ral caah a si. Satan nih an doh caah a si. Nain kan theih ve ding cu Pathian rianṭuantu kan si, Pathian thawngṭha chimtu kan si, Pathian lei a kalhlangtu kan si. Biatak kan chim kan ti nain kanmah taksa duhnak, kanmah taksa ṭhatlonak, thinlung put ruahnak, taksa thurhnawmnak, a ṭha lomi Pathian bia ai kalh i kan tuah i mi nih an kan thangchiat, an kan doh, an kan ṭhuat, an kan hlawt ahcun cucu kanmah le kanmah kan i check ding cu a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih hngalh khawhnak an pe hna seh. Cucaah cun zei ruang dah thangchiatnak nih in, zei ruang dah um, uh, tuknak, ṭhuatnak, huatnak, hlawtnak phun tampi nih in a ruang reason a hrampi kha Bawipa nih a zohmi cu a si. Pathian rian ka ṭuan na ti, thla ka cam, rawl ka ul, biatak ka chim na ti nain nangmah nunnak taksa le sualnak, ṭhatlonak, Satan duhning in na nun i mi tampi nih an doh ahcun kha nangmah nai remh ding a si. Nangmah sual naa ngaihchih ding a si. Nangmah kha biatak lei ah na nun nai thlen ding i Pathian duhnak na kawl ding a si. Asinain Khrih le a bia ruangah kha vawlei lei si lo, taksa duhnak lei si lo, sualnak palhnak lei si loin Pathian a bia na duh na dawt. Pathian biatak na ṭanh. Pathian nih an fialmi rian na tuah. Pathian nih an, an pekmi rian chungah kar na hlan tik i dotu, huatu tampi thangchiattu hlawtu na ngeih ahcun Jesuh nih a ti bantukin nai lawmh ding a si tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah minung vialte hi keimah ka sia nangmah na sia mi tampi Pathian a biami kan sia zei ruang ah dah zei ruang ah dah mi nih an kan ṭhuat zei ruang ah dah mi nih an kan tuk zei ruang ah dah mi nih an kan huat an kan doh an kan ral minung kan ṭhuat ruang hna ma si minung taksa sinak in kan leh ruang hna ma si kan sual kan pum ṭhat lonak ruang ma si asilo Khrih le a bia Thiang Thlarau rianṭuannak ruang a si timi kha Bawipa nih a zoh zungzal mi cu si. Cucaah cun atu zong kan lakah thlarau ral dohnak a ṭhawng cuahmah lai. Kan chimh hna. Thlarau ral dohnak a ṭhawng cuahmah lai. Thlarau ral dohnak Khrihfabu chungah chungkhar ah nu le va cungah unau ah khuakhat timi hawikom chungah hin thlarau ral dohnak a fak cuahmah lai. Pathian biatak ruangah Khrih ruangah ṭhennak tampi zong a ra cuahmah lai. Zeicah Jesuh Khrih a rat deng cang caah tu le me hi ṭhennak caan kha kan neih cuahmah cang. Hallelujah. Cucaah cun tuzaan ka chim dingmi hi ṭha tein Bawipa nih na ngeih ahcun tampi an cawnpiak lai mu. I pakhatnak ah chim ka duhmi cu atu lio i uh, minung tampi nih kan hna ah kan ruahmi Thiang Thlarau rianṭuannak a tak le deu timi te hi tlawmpal te van chim ta ka van duh. Kha. Thiang Thlarau rianṭuannak a tak a deu timi zeitindah na theih khawh lai? Zeitindah na theih khawh lai timi hi a biapi bikmi thil a si. Zeicah kan ti si ahcun vawlei ah a ṭuh an ummi a si zong an um. Vawlei ah hin a tak an ummi a deu zong an um. Cucu vawlei ser hram thawkka in sualnak ruang i a rami theipar kha an si. Sualnak ṭhatlonak in a chuahpimi theipar an si. Cucaah cun kan lakah hin tu Laimi zongah Thiang Thlarau rianṭuannak hi theih zeitindah ka theih khawh lai timi na ruah lo ahcun, na kawl lo ahcun, thla na cam lo ahcun, Pathian na hal lo ahcun, zei bantuk na hmuhmi paoh hi na zumh khawh dih. Zei bantuk na theihmi paoh hi na zumh khawh dih. Cu lawng zong si loin nangmah na duhmi, nangmah i na hawikom, nangmah i na pastor, na evangelist, na uarmi hna cung i thil a can tikah a lulu in a tak ma si, a deu ma si timi thleidannak fiannak Pathian sin hal loin direct in anmah sinah na ṭang kho. Atu zongah pastor te degree tampi ngeimi Thiang Thlarau riantuannak an chim. Hika lei zongah evangelist lei nih Thiang Thlarau riantuan tampi an chim. An minung lei hoih na tan ahcun a lulu in an palh ahcun na palh ve. An hmaan ahcun na hmaan ve. Nangmah tein thleidan khawhnak, thil ti khawhnak, Pathian sinah thlacamnak in Pathian bawmhhalnak lungput na ngeih chih lo ahcun tampi nangmah zong nai palh lai. Nangmah zong minung na ṭanh ruangah thil a cangmi, a tak a deu timi na thinlung ah na chiah lo ahcun nangmah zong khuazei lei na ṭan paoh hin nai palh kho. I fiang tein Bawipa nih a ka cawnpiakmi, Bawipa nih thil tam tuk thlarau rianṭuannak siseh, thlarau chia rianṭuannak siseh, keimah zong Bawipa nih a ka zaangfah a ka cawnpiak tikah tampi ka hmuh. Thil tampi ka ton. Keimah lila zong hi Satan nih a ka hlen. Keimah lila zong khuachia hna nih an ka hlen. An ka tukforh. Thlarau chia ṭhalo hna nih hin tampi thah an ka timh. Hrawh an ka timh. Lamping ah pialpi an ka timh. Khuachia hna zong an an ka ton. Thlarau chia hna tampi kai tong. Vanmi hna bantukin an rak ra. Vanmi hna bantukin rian an ṭuan. Vanmi hna an si rua ka ti hna i a hnu ah Bawipa nih fiannak a ka pek ṭhan i ka theih ṭhan lengmang hna. Hlen an kan timh lengmang. Bible ca an i ken. Pathian bia an chim. Pathian rian an ṭuan nain lam tak ah kal thai loin zei lamping ah pialpinak ding ah an i tinhmi kha a si. Keimah zong cu chungah Bawipa nih training a ka pek. Cenghngia lakah thlahmi ka si. Cenghngia lakah Bawipa nih a ka thlah. Sahrang hna lakah Bawipa nih a ka thlah. Temhinnak fak tuk ka ing ve. Harsatnak fak tuk ka ing ve. Thlarau chia hna nih eh Job bantuk in Job cu a ngeihmi tiang an lak. A fanu fapa tiang an lak. Taklawng in hma rungrul tiang in khuachia Satan hna nih an tukforh. Keimah zong thlarau chia hna nih he chet vawlei harsatnak phunkip chungah thah le hrawh dingah Pathian hlawt dingah biatak hngal kho lo dingin tukforhmi ka si nain Pathian vel i ngan tuk caah Bawipa nih fimnak a ka pek. Bawipa nih thlarau mit aunak a ka pek. Thlarau hna awnnak a ka pek i nihin ni tiang teitu Khrih thawngin nihin ni tiang lampial loin a tak a deu thleidan khawhnak Bawipa nih keimah zong hi a ka pek. Cucaah cun a tlangpi in tuzaan ah chim kan duhmi hna cun khuzeika camp nan tuahnak zongah khin Thiang Thlarau rawng rian a ṭuan lo timi hi philh hlah usih. Amen. Ka nolh ṭhan lai. Crusade kan tuahnak zongah, camp kan tuahnak zongah, revival program kan tuahnak zongah, biakinn chung zongah Thiang Thlarau he Thlarau ṭhalo hna he hmunkhat te ah rian an ṭuanṭi i an umṭi. Cu lawng si loin kan chimh hna. A laammi he a laammi Bawipa a thangṭhat i a lam i chut ai hlokmi, a tlimi, a chui a parmi, lunglawm tuk in a mitthli a tlami vialte hna lakah khin Thiang Thlarau rianṭuannak a um, a um bantukin thlarau chia hna rianṭuannak zong a um ve. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih hngalh khawhnak an pe hna seh. Cun Thiang Thlarau nih a tongh i a rilmi hna, a tlu a rilmi hna, ai tengtlemi hna, a aumi, a khuangmi hna, a hrum a aimi vialte hna lakah khin Thiang Thlarau bak nih rian a ṭuanmi hna an um ve i thlarau chia, Satan khuachia zong nih rian a ṭuanmi hna an um ve. An pahnih bak in hmunkhat ah an umṭi. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cun Khrihfabu i zarhpini nan a pumh, revival program nan kal, camp nan kal, camping crusade nan tuah i cawnpiaknak nan ngeih lio zongah khin Thiang Thlarau rian a ṭuan cuahmah ve i thlarau chia hna, khuachia hna zong an um i mi an tukforh cuahmah, rian an ṭuan cuahmah. Thlarau ral dohnak timi mit hmuh lo ah si thlarau ral dohnak ram a cuhnak a tak a deu thleidan khawh loin rianṭuannak ah minung mit nih minung mit nih hmuh khawh lomi minung taksa sinak nih thleidan khawh lomi ai lo tuk in zeipaoh kha rian an ṭuan. Thlarau chia hna nih Thiang Thlarau bantukin ai lo tuk in rian an ṭuan. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun a laammi vialte lakah khin an laam i Thiang Thlarau nih revival a tlung i an thangṭhat kan ti lio ah khin a za tein 100% Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lo timi kha philh lo ding. Kan laam kan tui tuk lio ah hin thlarau chia hna zong hi an rak laam le an rak tui tuk ve timi kha philh lo ding. Kan tluk kan rilh kan leh lio zongah hin Thiang Thlarau nih mi tampi a tongh hna bantukin thlarau chia hna zong nih mi tampi a tongh a leh ve hna timi kha philh lo ding. Cucu ka mit hmuh bak in ka hmuhmi si. Kan hna bak in ka theihmi si. Ai lo tuk lai nain thlarau fimnak na ngeih lo ahcun thlarau chia na ruah ahcun thlarau chia na ruah dih hna lai. Thiang Thlarau na ruah ahcun Thiang Thlarau ah na ruah dih hna lai. Zeicah a chimtu palh si loin, a cotu palh si loin, kha minung chung i rian a ṭuantu hna a tak a deu pahnih an um caah a si. Cucaah cun a laammi, laam a duh lomi tampi nih laam an zoh tikah thlarau chia rianṭuannak a si tiah an zumh lo caah a za tein khuachia an puh. Khakha an palh taktakmi cu si. Khuachia lawngte a si lo. Thiang Thlarau zong rian a ṭuan ko. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cu lawng zong si loin Thiang Thlarau nih mi Thiang Thlarau mei alh nih mi a tongh hna tikah hin an pum hi a kaang, an thinlung hi mei alh i taksa sinak nih an celh lo caah an i tengtali. Cucu Paul ah kan hmuh ti. Paul kha Thiang Thlarau nih a kah tikah a mit tiang bak a caw. A taksa mit tiang bak hi a cawtter. Ai dap, a au, a hrum. Zeidah si hnga tiah a khuaruahhar. Khakha khuachia si lo. Thiang Thlarau Jesuh bak nih meh a tongh tikah Paul zong a mit cawt tiang nak hi rian a rak tuan. Pathian nih mathurhnawm hna, taksa a thurhnawmmi hna, an sualnak a ngaihthiam hna tikah an nun mei in a ṭawl hna tikah hin an pum kha a khangh hna. An chunglei thinlung mei eih bantukin mei alh bantuk khin an thinlung kha alh tikah an a tengtale an celh lo, an taksa nih a celh lo. Khakha an a tengtale thlarau rianṭuannak phunkhat a si ve. Cu bantukin thlarau chia hna nih hin kha minu chung i mipa chung i a rak um kum tampi a rak um a rak tuah ai thei lo. Atu ah Chinmi zumtu tampi thlarau cun an tuah hna cu khuachia nan chungah tampi um cu nan na theih lai lo nan nan hngalh lai lo. Hnahchuahnak thlarau chia nih tampi an uk hna lai. A cheu a cheukhat cu A cheukhat cu mi an ṭhangcho bak in mi nih Pathian nih thlua a chuah hna. Mi Pathian Pathian nih thluachuahnak lam lei ah na hawinu na hawipa nangmah he level ai khatmi a van cawisan hna tikah na thin a hung la. Na doh hna la. Na kaa cun biaṭha na chim lai na na thinlung na cat lai lo. Mi thluachuah an co tikah na cat lai lo. Pathian nih mi cung a cawisan tikah na cat lai lo. Kha bantuk kha thlarau chia, hnahchuahnak thlarau chia an ukmi hna tampi Khrihfabu chungah nan um. Cu bantuk in huatnak thlarau chia, mi a zoh bak in huatnak lawngte, mi ṭhatnak a hmu khawh lomi, mi a zoh bak in mi mi ṭhat lonak, mi huatnak negative mindset lawngte, mi thangchiatnak lawngte huatnak e khatmi, mi nun ah a re theimi, pulpit cung a kaimi hna, thawngṭha a chimmi hna zong, a zeiti a konglam zong thei lomi hna zei si, huatnak lawngte ngeimi, dohralnak lawngte ngeimi lungput kha huatnak thlarau chia nih ukmi hna tampi Khrihfabu chungah an um. Cu bantukin taksa duhnak thlarau chia, nu zoh paoh ah taksa duhnak khatmi pa zoh paoh ah phohpia duhnak, sualpi duhnak, minung hmuh hna paoh ah biakinn chungah ai pummi hna si hna seh, lengah si hna seh khan phone in video ṭhalo siseh, computer in, iPad in a thurhnawmmi zoh duhnak in addicted a ngeimi hna, minung hmuh paoh ngakchia tete hmuh hna ah sualpi duhnak in taksa hmuh paoh ah thisa kaimi taksa duhnak thlarau chiat um hna tampi an um. Cu bantukin ngaihthiam khawh lonak thlarau chia ti bantuk kha tampi an um. Kha bantuk nih an uk uk tukmi hna kha Thiang Thlarau an lakah rian a ṭuan tikah khan an chung i ummi thlarau chia kha a cat lo. Ai teng tal i a teih hna. A teih hna. A ngan ah khi chuah a duh lo. A chung i ummi thlarau chia nih chuah a duh lo. Zecaah kum tampi um cangnak hmun ai ziak tuk cangmi, duhtawk in a hmenmi, khuachia nih a rianṭuannak ṭhabik ah a agent ah kum tampi a hmenmi nupa an si caah khan kha inn chung i kha an umnak chung an i nuamh tuknak an caah hmun ṭha tuk a sinak khan chuah an duh ti lo. Cucaah cun chuah Thiang Thlarau ṭhawnnak le an tak ah a um fawn. An chungah le zeisi thlarau chia um tikah an cat lo, an an teng tali. Fawi le bai an chuak duh lo kha bantuk kha an lung an tuk. Cucaah cun kha bantuk kha an luat lo nain luatnak taktak an phan lo nain thlarau chia nih a tengh hna, a ngerh hna, a hrem hna. Zecaah Thiang Thlarau mei alh Jesuh kong an theih lai i an thinlung an pek lai, an ruahnak an pek lai, an taksa an, an thianh lai i Jesuh Khrih nih a pen hna lai ti kha an phang tuk, an cat lo. Cucaah cun kha bantuk revival tuahnak, Thiang Thlarau rian tuahnak lakah khan thlarau chia hna ai teng talemi an pum a ngerhmi Jesuh Khrih biatak cohlang kho lo, luat thai kho lo dingin cincik in a ṭenmi hna minung tampi an um. Kha bantuk kha Thiang Thlarau rianṭuannak ah ruah khawh a fawite. Thlarau chia rianṭuannak tampi a rak um. Cucu anmah pawl hna kha luat taktak an chung ummi thlarau chia chuahpiak hna lo ahcun an chung i ummi thlarau chia kha ṭhawlpiak hna lo ahcun an luat thai lo. Kha i anmah minung sinak lei i an an open lo tikah an coih lo tikah thlarau chia kha dai tein a um ṭhan i anmah minung bantuk te khan ai titer. An fim tuk, an zer tuk. A luat a luat cang rua. A chung i ummi Thiang Thlarau nih teinak a pek cang rua timi kha ruah sual a fawite. Satan cu a zer tukmi, a fim tukmi. Cucaah cun thlarau chia hna hi khualeng ah an chiahmi, cincik ah an chiahmi, thlan ah an chiahmi, ai teng tale lengmangmi khuachia Baibal chung i rianṭuannak bantukin thlarau chia hna nih hin minung tampi hi a tlaih hna, a hrem hna, a ngerhter hna, a hmen hna. Cucaah cun thlarau tak le tak lo hi theih khawh an har tuk timi hi tuzan ah theihter kan duh hna. Cucaah cun fawi tuk in na theih lo ahcun bia chet hlah law kan duh piak. Fawi tuk in na hngalh lo ahcun bia chet hlah law kan duh piak. Hi bantuk hi degree nih tah khawhmi a si lo. Hi bantuk hi experience nih hngalh khawhmi a si lo. Hi bantuk hi pastor kan si ruangah, evangelist kan si ruangah rual kan ulh, thla kan cam, Pathian biakinn ah rian kan ṭuan ruangah hin hngalh khawhmi an si lo. The secrets of wisdom fimnak thiang thlarau laksawng Bawipa nih an pek lo lawng hin na hngalh khawh lai. Cucaah cun fawi tuk in biachah loin a donghnak ah hin an thei ko. Thiang Thlarau nih a taihmi hna, Thiang Thlarau a tonghmi hna cu thlarau ram ah an ṭam hal cuahmah lai. Cucu philh hlah. Nangmah zong Thiang Thlarau nih an tongh i an tengh i Thiang Thlarau nih an an ṭhat ahcun ni a sau deuh lai Bible na ṭam hal cuahmah lai. Thlacam rawl ul na ṭam hal cuahmah lai. Jesuh Khrih aw theih na duh cuahmah lai. Jesuh Khrih aw theih hmuihmuh na duh cuahmah lai. Na nunnak kha tanglei zoh loin cunglei kha na mit au cuahmah lai. Ni caan a sau deuh lai, na ṭhawng deuh lai. Ni caan a sau deuh lai, na si thei na par deuh lai. Mi nih an timi ngaihthiamnak, dawtnak, ṭhatnak, intuar khawhnak kha ni caan a sau deuh lai i thlarau ram ah maturity na si deuh lai. Nain nai tengtale ve, na laam ve, na ṭul ve, na aikiu ve, eh, thla na campiak, hallelujah, amen na ti i revival ah nai tengtale Thiang Thlarau nih ai ka tongh tiah na ti nain ni caan a sau deuhdeuh lai i thlarau ṭam halnak na ngeih lo ahcun Pathian bia, Jesuh aw, Pathian hmuhnak, vawlei taksa duhnak in nai ṭhen lo ahcun khakha thlarau chia na cungah rianṭuannak a si. Cucaah cun mi zei paoh hi kan chung a nungmi an kan control-tu Satan maw, Thiang Thlarau maw, a tak a caan a phak tikah kan theipar ah a lang. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cun a lammi hna vialte zong khi nang cu biaceihtu na si lo. Bia na ceih kho lo. Zeicah Bawipa nih biaceihnak nawl an kan pe lo cu. An duhmi lam ko hna seh, an duh i hlok ko hna seh. An duh le he chui pal ko hna seh, an duh le hallelujah amen tiah lam ko. Asinain na theihmi nu na theihmi pa kha bantuk um zungzal nain an nun ram ah thlarau ram ah an ṭhan lo i Khrih lungput an ngeih lo i an ṭhawn lo ahcun a tuah lengmang mi kha zeise Thiang Thlarau a si lo ti kha theih ding si. Cucaah cun kha bantuk mi nu mi pa kan hawikom kan hawinu hna kha biaruah hna ding cawnpiak hna ding si kha nang hi kan dawt caah kan chimh si maw? Kum tampi kan zoh tikah na lam, na ṭul, na ai, na kio tete na khar lengmang nain na nunnak ah ṭamhalnak a um lo. Na nunnak ah ṭhannak a um lo. Na nunnak ah Khrih lungput siseh, taksa, taksa lei duhnak teinak lungput na ngei lo. Na comi hi Thiang Thlarau a si lo. Cucaah cun a tak ummi Thiang Thlarau hi co khawh a zuam tiah pakhat le pakhat hi kan i cawnpiak ding, kan i chimhhrin ding. Pastor te kan si ah kan member kha bantuk um ahcun thlarau fimnak in kan tlaih khawh hna ding. Huatnak tel loin dohnak, soiselnak tel loin ai palhmi remh dingah thlahmi kan si. Amen. A zaangdermi thazaang ṭhawn dingah thlahmi kan si. Minung cu a palh a sual a fawite. Zeicah thlarau chia hi an fim tuk, an zer tuk. Thiang Thlarau bantuk rian an ṭuan, Jesuh bantuk an ra. Cucaah cun zumtu tampi a palh khawh si maw? Palh hi a sual lo kan chimh hna. Palh hi a sual lo. Zeicah vawlei sualnak ram ah kan um caah hin a tak timi hi thleidan khawh a har tuk. Cucaah cun fawi le bai na thleidang kho lai lo. Pathian Thiang Thlarau nih an cawnpiak i an kalpi i maturity dirhmun na phak hnu lawngah hin tampi na thleidan khawh lai. Cucaah cun a langpar menmen in nangmah na um loin na mi, mi na hmuhmi hna online chung menmen khi bantuk in bia na chah ahcun tampi. thukpi a chimtu hi palh khawh a si. Cucu pakhatnak in chim ka duh. Pahnihnak, revival a tuah lomi hna le kam ka van chim lai. Atu bantuk in pastor degree Bible a thiam sangmi hna tampi lei in ka van chim lai. Thiang Thlarau hi kanmah sining tein rian a ṭuan bantuk in thlarau chia hna zong hi kanmah cawlcangh ning tein rian an ṭuan. Atu bantuk hika lei kam i a lammi hna bantukin rian an ṭuan bantukin hi Khrihfabu chung zongah hin dai tein sikan nei tein fim khi zei kan ti lai hmurka ṭha tein nem tein mi nih upat i ṭihzah i dawhnak tein thlarau chia hna hi rian an ṭuan ve. Cucu Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Siknak, buainak, nemnak te khin rul bantuk in hitihin a zarh in nem tein mi lakah rian an ṭuan, an ṭuan, an ṭuan i sivai a ngen taktakmi mi cuk a hmangmi tampi thlarau chia nih mete khan rian a ṭuan tawn. Lim bantuk in mi ngar an an ngar hna i kan tei cang hna an ti ahcun lim nih a lep hna bantuk in atu biakinn chung Khrihfabu chung pulpit cungah hin ṭha tein dawh tein serem tein Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi lakah hin thlarau chianak khuachia hna i matete cun mi an hlen cuahmah mi an tukforh biatak in an pialpi cuahmah. Cucaah a a lam a ṭulmi hna lak zongah a deumi tampi bantukin a lam lomi dai tein a ṭhu i dai tein holh ka ṭhat a holhmi hna cungah zei a si thlarau chia hna nih ukmi hna tampi an um. Zohhmanh u. Nan fian khua nih kan chim hna lai. Minung hi mazeidah kan si timi hi har, harnak kan ton caan ah kan i thei. Pahnihnak, duhthimnak kan ton caan ah kan i thei. Kan chunglei nun taktak hi tuphaw kan hruk ai hrukmi an tam tuk caah hin cinghngia maw a chungah um tu thinlung taktak dah a chungah um timi hi hiti zohnak pulpit cung zohnak thawngṭha chimnak crusade tuahnak an thawngṭha ngeihnak an mithmai batnak an degree in hngalh khawh an si lo. Zecaah Jesuh muihmai in an rak ra cu. Jesuh thinlung put in an rak ra cu. Jesuh rianṭuannak, awnemnak, lungsaunak put in an rak ra. Nain an chunglei kha mei a alh. An chunglei kha a lin. An chunglei nih thi khi thi a ṭam hal. Thi dawp duhnak, mi ei duhnak, mi cung kai duhnak, huatnak, remlonak a khat. Uico cu tuphaw a hruk hmanh sehlaw tuphaw a hruk hmanh sehlaw a leng le tu tu hmul te kha hruk sehlaw tu lo tu hmanh sehlaw hihi tu taktak a si maw si lo tiah theih na duh ahcun duhthimnak pe hmanh. Khattelei ah saruh chia law ti khattelei ah uico nih a duh tukmi saruh chia law khattelei ah hin rawl sawhsawh te chia law a rim a theih lai a mit nih a hmuh lai i zeidah ai thim lai timi nih khan a chunglei ummi kha a langhter. A chunglei ummi nih saruh a ei ahcun a chung a cunglei ah a lenglei ah tuphaw a hruk len hmanh sehlaw zei a si uico a sinak kha tette a langhter. Cucaah cun tu si ahcun tuphaw ai hruk ahcun saruh ṭam loin tuu nih a rawl te kha a ṭam ve lai a ei ve lai. Rawl te kha hramh te kha a ṭam ve lai. Cucun minung tampi Pathian rianṭuantu pastor, evangelist, degree sangsang ngeimi hmurka thiamthiam hna, ziaṭha kan timi hna, hmehmai pet hna hi an lenglei in hngalh khawh an si lo. Duhthimnak an ngeih tikah hin an chunglei nun an nang. Jesuh Khrih nawl an ngei bak an ngai maw ngai taktak lo maw? Pathian an duh tak ma duh tak lo. Pathian bia an tlaihmi hi an nun i hmul kan ṭha hmul ka dawh hi an chunglei nun a si tak ma si tak lo timi hi duhthimnak caan ah hngalh khawh an si. Annih cu tuphaw ai hrukmi an si caah fawi tein theih khawh an si lo. Harsatnak an ton caan ah nan theih khawh hna lai. Ngaihchiatnak, harsatnak an ton caan theih khawh an si. Pahnihnak, duhthimnak theih khawh an si. A fawinak kan chim ahcun atu tan ah raltuknak kan thong. Lai miphun nih kan ton bal lomi, kan duh bak lomi raltuknak Chin miphun nih raltuknak kan phan. Baibal aa tlaihmi kum tampi Khrihfabu a hruaimi, thawngṭha a chimmi, crusades a tuahmi kan ram miphun a kangh tikah, kan ram miphun raltuknak a chuah tikah kan chung i ummi ngaihthiamnak nun maw huatnak maw chuak si lo mei? Lehrul chamnak maw chuak? Ṭhatnak lehrulnak maw chuak? No, Bible nih Khrih bia maw kan ngaih? Uktu bia dah kan i thim? Kan duh thimnak nih mizeidah kan si ti a langhter zungzal. Zu ai phiat taktakmi cu zudawr ah rian an ṭuan zongah, an hmuh lengluang zongah, zu an tuah i an zuar lengluang zongah, zu an i phiat bak ahcun an ding bak lai lo. Nain a cheukhat cu zu kan i phiat an ti i zu an hrial. Zu an hrial. Zu an hrial le a thla thla an hrial, a kum kum an hrial. An hmaika ah zu a um i zu dinnak kuat an ngeih ahcun an ding ṭhan. Zeicah an chung i an lenglei nih cun zei zu din lo phiat timi tu phaw an hruk nain an chunglei nih ṭamhalnak duhnak kha a thi lo. Tuah cu minung tampi Khrihfabu chung zongah hin a tak a deu hi duhthimnak caan ah hin hngalh khawh an si. Harsatnak ton caan hngalh khawh an si. Zawtfahnak ton caan ah hin hngalh khawh an si. Atu zoh law, atu lo bang hna cu fiang tuk in an lang cang. Rawl ulh te hna a dohmi tampi an um cang. Thlacam te hna a dohmi tampi an um cang. No. Cu bantukin Pathian aw ka thei tiah a timi, Bawipa nih a ka chawnh tiah a timi hna tampi a huami an um cang. Cu lawng si loin anmah nakin Pathian nih a hman deuh hna tikah hnahchuahnak an khat. Anmah cu degree tampi an ngei i degree a ngei lomi hna kha Bawipa nih a hman hna tikah an cat lo. Anmah nih anmah pawl hna kha minung tampi nih an zoh hna tikah an thawngṭha an ngeih tikah an celh lo. An chunglei ummi nih khan an nunnak ah kha bantuk caan tete ah a langhter zungzal. Biakinn chung pulpit in minung hngalh khawh kan si lo kan chimh hna. Atu bantuk pulpit i thawngṭha chim menmen, crusade tuah menmen, mizapi hmai thlacamnak in minung hi hngalh khawh kan si lo. Kha i pinlei i thil kan tonnak, kha pinlei i duh kan i thimnak, kha pulpit hnulei i vawlei he kan i pehtlaihnak ah hin mi zeidah kan si timi hi hngalh khawh a si. Cucaah cun Satan nih pulpit cung zongah rian a ṭuan, Khrihfabu zongah rian a ṭuan. Atu ahcun biadawhnak biaṭha Baibal tein Baibal pin cu Baibal pin cu tiah a chimmi hna hi Baibal pin cu Pathian bia a si tiah a ti hna i hihi thlarau ṭhalo rianṭuannak lawng te dawkaw a si cu. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Baibal cu Pathian bia, Pathian i a ṭialmi logos a si cu. Pathian bia vialte khi Baibal chungah ṭial dih a si lo cu. Khakha Satan nih hi Baibal leng cun Thiang Thlarau rianṭuannak kha hmu hna hlah seh. An hna ah pem hlah seh, an thinlung ah um hlah seh, kawl ti hna hlah seh. Hi Baibal bia bak in ṭem hna usih ti kha Baibal bak hi thlarau chin nih an hman i minung tampi hi an reh. Cincik bantukin an tlaih hna. Atu ah hin hika i a zohmi pakhat hi tahchunhnak ah Kulung duh bia bia vialte ca an ṭial ning law an kua ning law kha ka caṭialmi te lawng kha na rel ahcun kha ka caṭialmi te kha keimah bia a si ko. Keimah nih ṭialmi a si ko. Na ca a ṭhami kan ṭialpiakmi a si ko. Na nunnak ding ca lamsialtu kan ṭialpiakmi a si ko. Natin keimah kha Kha ka bia kan kuatmi tiang lawng kha ka chuahka in ka thih lai tiang khi ka bia a si lo. Ca kan kuat hlan ah bia tampi ka rak holh cang. Kan kuat hnu zongah ka holh. Kan kuat cuahmah lio zongah mi tampi ka chawnh hna. Kuatmi ca Bible cu Pathian an kan kuatmi ca a si. Kan nunnak, ka khamhnak, Thiang Thlarau kan co khawhnak, amah sin kan phak khawhnak, vawlei i kan nun thiamnak, lam hmuhsaktu Bible cu mei-inn bantuk a si. Bawipa nih ca an kan kuatmi a si. Pathian cu mah cakuat kha logos tiah an ti. Mu bia in ṭialmi Pathian bia, ca in ṭialmi Pathian bia a si. Kha ca in ṭial lomi Pathian bia rhema, spoken words, si maw? Bawipa nih a chimmi. Bawipa nih nangmah hrim hi an chawnh la. Pathian nih Thiang Thlarau an tuah tak ahcun an chawnh hrim la. Na hrinmi na fa hmanh pei na chawnh cu. Amen. Na hrinmi na fa hmanh pei holh na chimh cu. Na pehtlaih cu. Na hawikomh cu. A ngakchiat tein rawl na pek. A ngakchiat tein diaper na thlen a ek na fim. A thil hruk ding na cawkpiak. A ngakchiat tein na kholh. A damnak ding caah na a damnak ding caah sii-ai tampi sizung ah na piah. Hmailei ah zeidah siseh tiah thla na campiak, rawl na ulhpiak, na fapa na chung i a chuakmi, na fa na fanu caah timhtuahnak, na, na ruahnak na mindset ah tampi a khat. Nangmah nih na ei hnga dingmi mi amah kha na pek dih. Amah caah na intuar, na mitkuh na hrah, na hnuk na dinh. Na fa taksa na hrinmi, na chungchuak fa hmanh cu pei nangmah nih thidengmah in na zohkhenh na kilven cu amah ṭhatnak ding caah. Thlarau i kan Pa. Amen. Thlarau i an kan tlanhtu. Thlarau in an kan hringtu. Vailamtah ah an kan khenhtu Jesuh Khrih. Zeizong vialte i nakin kanmah an kan daw biktu, a nunnak pek tiang hmanh in vailam cungah kan caah a thitu Jesuh Khrih an kan daw tukmi nih hin an chawn hnga lo maw? An ca lawng cu maw an kuat hnga i hi ca va rel ko tiah an kaltak hnga? Na fanu na fapa khi an chuah cangka in he hiti na tuah lai tiah ca ṭial ṭial piak law hi cakuat hi va nung tiah ka ta hnga maw? A si lo. A si lo. Pathian fa taktak na si ahcun thlarau in hrinmi taktak na si ahcun Bawipa nih an dawt. Amen. Bawipa nih an zohkhenh. Bawipa nih an kilven, an pehtlaih, bia an ruah, an chawnh, an hruai, an kilven, lam an hmuhsak, hmailei ah ka sunparnak langhter seh tiah saduhthah nganpi he Bawipa nih cun a si. Nifatin zan mang in siseh, an ṭialpiakmi bia in siseh, mi tampi sermi thil vialte in siseh, Bawipa nih an dawt i na thin a thinlung te an kerter i an congh. Thlarau in ṭhawng seh an ti. Training an pek. Hallelujah. Cucu kan pa nih an kan chawmmi kan si. Kha bantuk in Bible lawnglawng te a chimmi tampi hi Satan nih an mai a tlaihmi hna lawng te an si. Satan nih thlarau thiang thlarau riantuannak an co sual lai. Thukpi deep things a thukmi thil tampi an hngalh sual lai ti a phang i that is dai tein zetha tein hmul ka nem tein Pathian bia te kha cu si sang tuk ah chia in sunglawi tuk ah chia in anmah hmanh nih an zul kho lai lo kan chimh hna. Atu i degree tampi a ngeimi pastor vialte khi Bible Bible a timi vialte khi back to the Bible a timi vialte khi Bible ca bak khi zakhat ah zakhat tiah Bible pin cu tiah a chimmi vialte zong nu Bible an zul kho nai sai lai lo. Kha kan Laimi atu a nung liomi a thimi zong si hna seh Laimi phun in Pathian rian ṭuan in ai thok in nihin ni tiang rak chuahpi tuah hna u. Anih nan timi khi an min rak chuah rak chuahpi tuah hna u. Pathian bia bak ti ai tlaihmi khi ahodah Jesuh Khrih bia a chim bantuk in a tuah taktakmi an um hnga maw? Kan chimh hna. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu atu Laimi Laimi phun tampi Pathian rianṭuantu hna hi Bible a chim kho an chim khawh lomi caan a tam tuk cang. Atu i pastor tampi hi Jesuh nih cawnpiakmi bia khi a lanhtak ding an tam tuk cang. Matthai in Biathlam tiang khi dal khat hnu dal khat tein chimter hna u sih law an chim khawh lo dingmi an lak an skip dingmi dal caang a tam tuk cang. An duh anmah nun i ai remmi anmah nun nih he ai keihmi lawng a chim khomi an tampi. Cucu Bible Bible a timi lawngte an si. Cucu Bible Bible a aupimi lawngte hi tak ahcun Bible bia a hlaw cemtu dawh an, an rak si cu. Cucu Satan khuachia rianṭuannak. Cucu chim ka duhmi cu kap hnih in Satan nih rian a ṭuan zungzal. Bible hman bak in, degree hman bak in, biakinn hman bak in rian a ṭuan zungzal. Zohhmanh u, Khrihfabu hi building hi Laimi tampi nih kan pep lo cu building, church building. Church building cu home, house, inn he ai khat lo. Atu ah kan pum ah Thiang Thlarau um a hmaan. Khuazeika kan umnak paoh hi Thiang Thlarau umnak a si a hmaan. Bible a si. Inn na um zong, biakinn na um zong, rianṭuannak na um zong, a leng na um zong ah hin na pum ah Thiang Thlarau um cun biakinn a si a hmaan. Cucu fact a si, a hrampi a si. Cun pakhat um rihmi cu minung nih inn kan sakmi Minung nih Pathian rian ṭuannak ding ca inn kan sakmi, Pathian biaknak ding ca inn kan sakmi, Pathian thangṭhatnak ding ca inn kan sakmi, Pathian rian ṭuannak ding ca inn kan sakmi, Pathian chaw a umnak ding ca inn kan sakmi, kha kha hmun thiang tiah kan timi pahnihnak um rih. Kha hmun thiang kha inn he ai lo lo, company he ai lo lo, hall he aa lo lo. Atu bantuk sizung he ai lo lo. Mirang holh cun dedicate, dedication kan pek, kan tuah, kan thianter, kan sak i Pathian chaw in kan sak, kan thluachuah in kan pekmi kan sak i zeidah kan tuah? Bawipa sinah kan pek. Khak philh hau. Atu i nan church nan church building vialte Pathian nan biak zarhpini Pathian nan thangthatnak biakinn khi Pathian sinah nan pekmi vialte lawng a si kha. Si ko lo mei? Pathian sinah nan chatmi lawng te si kha. Bawipa hi inn hi hi biakinn kan sakmi hi Nangmah rianṭuannak ding caah kan in pek. Nangmah thangṭhatnak ding caah hmun ah kan pek. Nangmah thawngṭha chimnak, na rianṭuannak, na duhnak tuahnak, na sunparnak langhternak hmun ah hi hmun cu, hi inn cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau Jesuh Khrih min in kan in pek tiah kan ti. Cucaah cun kha kan sakmi kha inn sawsawh te, building sawsawh te a si nain kanmah caah kanmah duhnak tuah ding caah kan pe maw pe hlah. Minung sunparnak ding ca hmun ah kan sa maw sa hlah. Minung rianṭuannak, minung taksa duhnak tuahnak ding caah kan sa maw sa hlah. Ram le miphun raltuknak chawva kawlnak ding caah kan sa maw sa hlah. Taksa nuamhnak tuahnak ding ca kan sa maw sa hlah. Sport tuahnak, activity tuahnak, laamnak, acting piahnak, minung taksa capo tuahnak, vawlei lapsawng saknak, concert tuahnak caah Pathian sin kan pe maw? Pe hlah. Holy, holy ground, holy place. Mara holh cun. Kha kan pekmi kha Pathian ca kan pek caah Pathian ca lawng bak ah hman dingmi si. Bawipa nih fian pe hna seh. Biakinn Bawipa nih Lai miphun biakinn cu a thur tuk tiah a ti. Lai miphun biakinn Lai church cu a thur tuk. An sak lio ahcun Jesuh min in an sa. An pek lio ahcun Jesuh min in an pek. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in an pek. Bawipa rianṭuannak ding caah an sak. A thiangmi hmun tiah an ti. Bawi pe cu an chah. Thluachuah an pek nain a chung i rian an ṭuan taktak ahcun minung sunparnak lawngte, minung duhnak lawngte, minung thang a chuahnak, cheuhra cheukhat tiang in raltuknak ah hmannak, mah le mah a dohnak, mah le mah ṭhutdan a cuhnak, chairman a cuhnak, Khrihfa upa a cuhnak, nubu upa a cuhnak, nubu chairman, mino chairman a cuhnak, naingai leihnak, mah pengtlang unau a ṭanhnak, Kanmah duhning in kanmah chungkhat nih hruaitu ṭuan hna seh, kanmah pengtlang nih hruaitu ṭuan hna seh, kanmah unau nih hruaitu ṭuan hna seh ti pakhat le pakhat a zuamnak. There is fashion piahnak, kan rumnak langhternak, kan talent awṭhat, ka aw ṭha ma ṭha lo ti awṭhatnak, music talent piahnak, mah le mah minung sunparnak langhnak lawngte, mah le mah a dohnak, Minung le minung a ṭhuatnak pulpit cung in anih khi pulpit cung in anih te khi mah le mah zei si mah zumhnak a hmaan do keimah zumhnak a hmaan do ti zei si ral a tuknak hmun kanmah kan thiam deuh kan fim deuh kannih kan ṭhawng deuh kan theology a ṭha deuh kan degree a ṭha deuh kan siangkainak cu cu si kan degree laknak hmun cu ma cu si tiah pakhat le pakhat a piannak holy ground holy place a simi kha minung sunparnak minung a ṭhuatnak, a dohnak, ral a tuknak, mah le mah thang a chuahnak hmun ah kan ser. Cucaah cun Pathian holy ground kan timi kan thurh dih. Atu Laimi Khrihfabu a thurhnawm tuk. Thlarau ram ah a thurhnawm tuk. Thlarau min si ahcun na Khrihfabu tampi na hmuh khawh lai. Thlarau min si ahcun na Khrihfabu sining tampi Bawipa nih hngalhnak an pek lai. A thian a thian lo, Bawipa ai lawm a lawmh lo, hmun thiang ah nan ser ma ser lo. Hmun thiang ah nan pekmi hmun, hmun thiang ah kan ser lai nan timi hmun nan tuah ma tuah lo kha thlarau mi nih cun tampi kan hngalh khawh lai. Cucaah cun Laimi phun ah hin Laimi phun Khrihfabu ah hin Bawipa a lung ai lawm ti lo. Bawipa hmunhma a ngei ti. Minung nih a hmunhma kan chuh dih. Minung nih a ṭhutdan kan chuh dih. Jesuh ṭhutnak kan puan chuah. Khatalei kan chim ahcun min awng hlai bantukin ana kan ting Jesuh Khrih. Min Aung Hlaing nih Suh Kyi le party ana ting cu hramhram in ṭhutdan lak cu kan duh lo tuk nain kanmah Pathian fa ai timi, Pathian rianṭuantu ai timi, Bible in degree a ngeimi ai timi, Bawipa, Bawipa a timi tampi nih hin Khrihfabu ah hin Jesuh Khrih hi aana dakaw kan ting cu. Kanmah nih mi aana ting cu kan duh tuk. Kanmah nih mi hruai, kanmah nih mi uk cu kan duh tuk na tiin Min Aung Hlaing nih a ṭhutnak a ting ve tikah cun kan celh lo. Anmah le bang cu zum lotu dawh an si. Ṭhutdan a duhmi dawkaw an si. Power a duhmi dawkaw an si. Vawlei rumnak, uknak a duhmi zum lotu an thinlung ah um cang cu. Kannih cu kan biakmi ai khat lo cu ta. Jesuh Khrih a biami pei kan si cu. Amen. Van sunparnak kaltak i vawlei ah minung bantukin a rami Jesuh Khrih a biami dawh kan si cu. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Atu ah atu ah kan ram ah kan Khrihfabu ah pengtlang kong ah thlarau mi le fa nih nan fian khawhnak ding caah pengtlang unau khua timi kong ka van chim lai. Nai atu ka hrawng ah hin pengtlang Khrihfabu kong a van a van lar ngai. Pengtlang Khrihfabu kong atu ah Laimi cu US kan si pak, Malay ah ummi kan si pak, ka dangdang ah ummi kan si pak, kan min hi tam deuh Khrihfabu cu pengtlang min ai tel pah dih. Maw? Pengtlang min an tel pah dih. A taktak ahcun zeitluk i an nunzia, an sining, an dirhmun kanmah nih kan ṭha an ti hmanh ah hin Bible ning in Pathian duh ning in cun Khrihfabu timi sullam cu pengtlang ai tel awk a si lo. Cucu a hrampi an palhmi si. Cun pengtlang in min a bunhmi cu a lulu in Pathian Bible ai kalh cang. Zeitluk an fim, zeitluk an thiam, zeitluk Thiang Thlarau nih umpi hna, zeitluk i rianṭuan an ṭhawng, an tam, thluachuah an co, an nunzia ai dawh zongah Khrihfabu timi sullam cu pengtlang ai petetmi a si lo. Khrih ah pumkhat kan si. Amen. Vunhawng thleidan a ngei lomi kan si. Niam sang thleidang a ngei lomi kan si. Holh holh lo thleidang a ngei lomi kan si. Universal Church timi Khrihfa paoh cu Pathian ah Khrih pumkhat kan si. Cucaah cun Khrihfabu local timi cu kanmah umnak ne ah Khrihfabu a dir tikah zeitik hmanh ah pengtlang min khua min a bunh phung a si lo. Mah ti ka ti tikah khua khuatelei cu khua in um caah khua min in khan min sang a bunh phung a si ko. Nain ramdang ah cun kha bantuk pengtlang khua in kan um ti lo caah hin pengtlang Lailei pengtlang kha ramdang ah um ti lo caah kha bantuk miphun fate thleidannak in Khrihfabu min bunh phung a si lo. Tahchunhnak ah Zophei ti bantuk mu, Senthang ti bantuk, Me-e ti bantuk, Lautu ti bantuk mu. Cuti si Falam, Hakha ti bantuk, Tidim he ti bantuk. Miphun cun Zo, Zo, Zotung, Mara ti hna bantuk. Kha bantuk miphun a huapmi miphun auh in in Khrihfabu min bunh hi Khrihfabu timi sullam ah ai kalhmi cu si. A si awk a si lo. Thlarau in fim hna si law an let dih ding si. Thlarau in fiang hna si law Khrihfabu sullam taktak timi Jesuh Khrih nih an kan tlanhnak Pa pakhat kan sinak Khrih i Khrih i kan upa bik si i unau vialte kan sinak Khrih chungah miphun thleidannak a um lo timi hi nupa thleidannak um lo miphun thleidannak um lo timi pemh u si law Khrihfabu kan derh tikah zeitik hmanh ah miphun min pengtlang min khuahring tlang hei ti maw senthang thei ti bantuk maw zei si me e ti bantuk maw Cun zei si rih? Zophei hei ti bantuk, hnaring hei ti bantuk, kanmah le kan miphun in min bunh in zeitik hmanh ah Khrihfabu min derh phung a si lo. Cucu biatak a si. Kan pemh ahcun a rannak in kan thlen ding tu a si. Kan sualnak kan hmuh ahcun Bible he ai kalh i kan hmuh ahcun kan remh ding tu a si. Pakhatnak. Pahnihnak, A cheukhat cu zohhmanh u, thlarau chia zeitindah rian an ṭuan? A cheukhat cu senthang ti zong an i bunh lo, mi-e ti zong an i bunh lo. Atu bantukin khuahring tlang maw, a dangdang maw, Zotung, Mara, Falam, Hakha ti bantuk ramleng lei ah hin Thantlang ti bantuk in miphun in an i bunh lo nain ti miphun in an i bunh lo nain an thinlung ah miphun in ai bunhmi tampi an um. Bawipa nih fiannak pe hna seh. An min cu miphun min a si lo nain a chung i ummi an rianṭuannak kha khua le miphun ai tetmi tampi an um. Hruaitu an i thim zongah anmah pengtlang an thim hna si maw? Hi kan Khrihfabu ah hin aho hi dah Bawipa nih a hman a ṭha lai ti kha si loin kan unau an si, kan peng an si ahcun anmah kha kan tenh hna. Pastor kan lak zongah kanmah peng a umnak, kanmah bu a umnak, kanmah khua an tamnak ti bantuk, kanmah unau an tamnak pastor hna khan kha bantuk pastor kha kan kawl. Bawipa nih hika hmun ah hin zei bantuk pastor dah an kan pek timi thlarau ram ah kawl loin anmah unau a tamnak, anmah hawikom, anmah peng, anmah khua pastor kha an kawl. Cucu min an bunh lo nain an thinlung ah zei si kha bantuk pengtlang miphun thleidannak rian a ṭuanmi thlarau chia hna in a hlenmi hna tampi an um. A cheukhat cu Khrihfabu khat ah zei si kanmah khua an um, kanmah miphun an um caah tiah kha zawn ah member lak dih. Kha zawn i Pathian rianṭuantu pastor kha thlarau lei in a ka cawm khotu an si maw? Hika lei i rianṭuantu upa hi kan zumhnak he ai kalh maw? Kan zumhnak bantukin a zummi a si maw? Thlarau ram ah an kan hruai kho ding a si maw? Khrihfabu a si maw ti zoh loin kan unau hna, kan khua hna an um ahcun member lak tuk ve. Cun biakinn hna a ngan i building hna a ngan i member hna an tam ahcun Khrihfabu a bupi zoh in member lak tuk ve. Cusi pengtlang min ai bunh lo nain a chungah pengtlang in pastor a lami u ke unau a tenh in hruaitu ai thimmi ai dirkamhmi naingai a leihmi tampi an um. Cucaah cun min ai bunhmi zong an si ah ai bunh lomi zong an si ah hin Satan khuachia nih a nawn dok an tukforhnak tampi Khrihfabu cungah um. Cucaah cun Thiang Thlarau ai lawm lo. Thiang Thlarau ngaihchia. Kan lungput zongah pengtlang unau lawngte khat i kan min zongah zeise kha bantuk pengtlang unau hawikom timi Pathian rian ah hin nai ngai zi lei hi tampi atu kan ram ah kan chan ah hin a um cangmi cu si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Zohhmanh u, 90% cu atu Laimi 90% cu Khrihfabu zoh u law kha bantuk lawngte a si dih lai. A lenglei zong a chunglei zong kha bantuk lawngte a si dih lai. Thlarau ram ah hin kan rak noh cia tuk. Thlarau ram ah hin kan rak niam tuk caah hin taksa lei hawikomhnak fellowship in kan rak kal tuk caah hin tampi kha bantuk te hna kan tlai kho lo. Cucaah cun Khrihfabu a dam lo. Khrihfabu a zawtnak hi pengtlang unau a ṭanhnak. Atu bantuk in member kan lak zongah atu bantuk in rian kan ṭuan zongah biatak Jesuh cawnpiaknak i hruainak in kanmah minung sinak lei kha hmai tampi a sat caah thlarau chia duh tawk in rian an ṭuan khawhnak hi cu si. Atu ahcun end times kan phan. End times kan phan i atu hi Bawipa nih kan hmailei a tuah dingmi thil um. Hallelujah. Bawipa nih kan hmailei a tuah dingmi thil um. Atu ahcun thlarau fimnak tampi Bawipa nih an kan toih cuahmah lai. Amen. Thlarau ṭhanghnak tampi an kan toih cuahmah lai. Fiannak an kan toih cuahmah lai. Kan nuncan ziaza a dik ma dik lo, zeidah a tak a deu timi Pathian nih thlarau lei an kan ṭhanter cuahmah lai i an kan ṭhanter cuahmah lai i kan thlarau mit a au cuahmah lai. Kan or ai thleng cuahmah lai. A hlan i kan i ziak tukmi, a hlan i kan siaremnak ah khan zei kan siarem ti lai lo. Zeicah kan chunglei ai thlen cang cun kan lenglei kan pum zong kha kan chunglei nih a duhmi tirawl kha ei a duh cang. Cucaah cun ṭhialkamnak timi zong tampi kan hmailei ah kan ton lai. A ṭhannak timi zong kan hmailei ah kan ton lai. Unau siseh, hawikom siseh, khua siseh, chunglei or ai khah ti lo ahcun, chunglei i rawl eimi ai khah ti lo ahcun, voksa a duhmi nih voksa an chuannak inn ah voksa an ei cang lai i, arsa a duhmi nih arsa chuannak coka ah hmunkhat te ah cabuai cungah an ṭhu ci cuahmah cang lai. End times Jesuh Khrih a ra cuahmah cang caah Bawipa nih tuu le meheh bantukin jadi si ṭhannak kha duhsah tein kanmah ram Chin miphun zong ah hin a karh cuahmah lai. Zeicahdah atu bantukin Khrihfabu kan buai ti si ahcun Bawipa nih a ka cawnpiakmi ka chim hna lai. Atu ah thlarau lei i a ṭam halmi hna zong zeicahdah Khrihfabu ah nan re thei, nan buai. Ngaihchiatnak, harsatnak tampi nan ton. Meeting tuahnak ah Cun a rianṭuannak ah hi thil tampi a dohkalhnak, a huatnak, party timi, naingaiji timi leih a tam tuk ti si ahcun bu khat chungah khan bu khat chungah zumhnak ai dangmi tampi kan um hna. Keimah zong ka rak si. Keimah zong atu ah Lai miphun Khrihfabu cu zoh law bu khat chungah khin pastor le member zong kan zumhnak ai khat hna lo. Evangelist le pastor lila zong kan zumhnak ai khat hna lo. Member le member lila zong kan zumhnak ai khat hna lo. Kan umnak bu ah khin that si zumhnak or ai dangmi tampi kan um ṭi hna. Cucaah cun A lei nih hin A group nih hin anmah duhmi kha Khrihfabu ah um seh ti kha an i zuam ve. B group nih hin anmah duhmi, anmah nih an or duhmi kha Khrihfabu ah um seh ti kha duh si ve. Cucaah cun a peih lengmang a si. Hmunkhat ah khan zei si zumhnak ai khat lomi um tikah buaibainak tampi a chuak. Harsatnak doralnak tampi a chuak. Cu lawng si lo pastor hna kha Nan pastor hna kha nanmah zumh ning bantukin a zumh lo tikah pastor nih nan pastor nih a zumhmi bantuk kha member chungah nan zumhnak ai khah lo ahcun kha pastor le member kha zeitluk i thawngtha an chim zongah member nih that is ei awk a ṭha lo. Cu bantukin member nih kha bantukin bia an chim, kha bantuk rianṭuannak tette in kha zongah pastor nih lekhan pek awk a ṭha lo. Cucun pastor le member karlak zongah a sukkhalhnak a tampi. Rianṭuantu le rianṭuantu karlak zongah a sukkhalhnak a tampi. Zeicah? Zumhnak ai khat lomi hmunkhat ah kan um hna tikah thlarau ram ah rian fak tuk i kan ṭuan khawh hnga dingmi, thlarau ram i kan ṭhawn hnga dingmi, Satan ral kan do i Satan pennak kan lak i Khrih pennak kan kauh cuahmah dingmi kha si lo kanmah le kanmah tu kha kan i do. Kanmah le kanmah duhnak tu kha um seh. Kanmah nih a ṭha kan timi um seh. Kanmah nih tihin kan duhning kal seh ti kha kanmah le kanmah kha kan i doh tikah Satan nih an kan dohter tikah khan Satan ral va doh ding kha kan tlolh. Ram tampi va lak ding kha kan tlolh. Chawva pek duhnak lungput zong kan ngei lo, thlacam duhnak lungput zong kan ngei lo, rawl ulhnak lungput zong kan tha tho ti lo. Atu ah in Khrihfabu tampi cu manu a thong thong ummi hna zong hi thlacamnak program um seh law 50 nan chuak hnga maw? Zarhpini i biakinn a khatmi tampi hi zarhteni hei ti bantuk, zarhpini ti bantuk maw, zarh ningani hei ti bantuk maw, Khrihfabu thlacamnak ah khin minung 50 zakhat hna nan chuak maw? Khrihfabu zakhat zahnih a simi hna nih khin zarhpini i, i nan a pumh tuk i nan member zat khin thlacamnak ah siseh, chawva piahnak ah siseh, 100% 90% kha nan ting maw? Zeicah kha Khrihfabu chungah zei a si? Zumhnak ai khah lomi a um caah planning zong ai khat ti kho lo. Duhmi zong ai khat kho ti lo. Thazaang chuahnak zong ai khat kho ti lo. A cheukhat nih thlacamnak le thazaang an chuah. A cheukhat nih an fuam ve lo caah an chuah ti lo. Cucaah cun Karup kha pahnih pathum pi a ṭhen si caah khin thlarau ram ah re a theih tuknak, Khrihfabu re a theih tuknak, a, a, a kalhnak, a do a ralnak, a khamnak kha atu Laimi Khrihfabu tampi a umnak cu cu ruangah cun si. Cucaah cun crusade auh tik zongah rei group A nih anmah duhmi group kha an tin. Group B nih anmah duhmi an tin, anmah pahnih an peihter hna. Vote tam deuhmi paoh nih kei amah auh siseh timi khi a si. Bawipa nih hi pa kan Khrihfabu ah hi pa khi a herh ko. Hi pa khi Bawipa nih phakter a duh ko timi lungput in crusade auh si ti lo si lo mei. Group 1, group 2 duhmi peihter in vote tam deuh deuh paoh nih khan Khrihfabu ah phak si ko. Zei zeidah kan Khrihfabu ah a herh? Bawipa nih zeidah an kan duhpiak timi in cawnpiaktu hna auh si ti lo. Pastor hna auh si ti lo. Pastor lak zong ah zei si? Zeidah Khrihfabu nih an kan duhpiak timi meeting biachahnak si loin amah hi a ṭha lai, amah hi a ṭha lai tiin vote tam deuh tei paoh nih pastor nai lak a si cang. Ka chim duhmi Khrihfabu khat chungah zumhnak ai kalh tikah rianṭuannak doralnak a tampi. Kha rianṭuannak doralnak a tam paoh ahcun Pathian duhnak nih a tei tawn lo i minung taksa duhnak minung tam deuh mi nih zeidah si a tei zungzal. Cucaah cun Khrihfabu a dam lonak, Khrihfabu a re theihnak cu minung duhnak, minung nawlngeihnak, minung nih duhmi pengtlang unau nih a ṭha lai timi khuakhannak in a kal zungzal caah hin nini tiang Khrihfabu ah a kumkum kan um nain zei si kanmah buan a kumkum crusade kan tuah nain kanmah buan a kumkum chawva kan thawh kan ti cucu kan tuah planning activity kan tuah kan ti zarh fachiar kan pum thla kan cam nain kan thlarau nun a ṭhang kho lo. Zeicaah doralnak Satan khuachia rianṭuannak hi a tam tuk kan tei khawh lo caah a si. Cucun end time ahcun Bawipa nih an kan onpiak cuahmah lai. Cuahcun thlarau ram ah nang zong na lung rak fim cang. Nang zong thlarau hna awn ding in thla rak cam cang. Na Khrihfabu ah hin na pastor te zoh hna. Thlarau mi na si ahcun na pastor zoh, hruaitu hna zoh hna. Ah, hi Khrihfabu cu pastor pa a zumhnak le, le ka thlarau nih a ṭamhalmi ai khat lo. Hi hruaitu nih khuan khanmi bia an chahmi le ka thlarau nih a duhmi ai khah lo ti si ahcun kha Khrihfabu ah khan um lo ṭha. Pastor na nangmah na thlarau nih a ei khawhmi na thlarau an cawm khomi na duhmi hmun pastor kha zei si na fuh caan kha a phan cang. Na unau ruat hlah. Kha na umnak Khrihfabu ai dawh le dawh lo kha ruat hlah, an tlai hlah seh. Kha Khrihfabu na umnak in na unau na hawikom na kaltak khawh lomi vawlei i kha Khrihfabu i nai nuamhnak, taksa in nai nuamhnak na kaltak khawh lomi na ngeih ahcun zeitik hmanh ah na thlarau nih a hlam ko nain na taksa nih um a duh i na thlarau nih ka lei kal a duh nain na unau na hawikom na chungkhat an um i nai ṭem peng ahcun zeitik hmanh ah nangmah buan a si zungzal lai. Jesuh ngaknu fim panga bantukin na tong kho lai lo. Asinain atu na Khrihfabu ah na pastor nih samaw hruaitu hna nih an zumh ning rian an ṭuan ning kha na thlarau nih a duh ahcun nai ziak i i na thlarau zong a nuamh ahcun kha zawn ah khan zumh awk tlak tein rian ṭuan ko. Zumh awk tlak tein nung ve, zumh awk tlak tein chawva pe, zumh awk tlak tein thlacam, zumh awk tlak tein rawl zong ul ve, zumh awk tlak tein kha chung zong rian ṭuan. Nain na thlarau nih kha bantuk tirawl a duh lo ahcun kha zawn kha nangmah umnak hmun a si lo. Minung tampi Khrihfabu ah nan dam lo nain nan re thei tuk nain pastor zong kha nan rem hna lo, hruaitu zong kha nan rem hna lo. Cun rianṭuannak zongah nan nan thlarau nih duh ningin Pathian nan ṭam hal ningin a um lo nain zei si nan na tlaih chih peng a zei dik nan tlaih bu chu a ṭha lo ti bantuk maw cun ka unau hna an um ruangah maw cun kan khuami an um ruangah maw cun kum tampi ka umnak Khrihfabu a si ruangah maw Cun keimah zong rian ka rak ṭuannak hmun a si ruangah maw vawlei thil pakhat nih an tlaih Satan nih cun khakha hmang an tlaih zungzal lai. Satan nih cun nai ziaknak hmun ah khan zei si umter an duh zungzal lai. Thil thar va kal, thil thar va chuah kha zei si tukforhnak an duh piak tukforhnak in an tuk zungzal lai i an duh piak lai lo. Cucu end time kan phak cang caah ngaknu fim panga bantukin ngaknu hrut panga bantukin vawlei tlaihchanmi, i it cu sawhmi, Khrihfabu ah ai nuam sawsawhmi, vawlei nuamhnak ah ai nuam sawsawhmi si kha caan a si ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ra deng cang. Caan kan ngei ti lo. Na chungkhar, nangmah na family biatak in Thiang rianṭuannak in zinan nan mei in khat te nan ngeih khawhnak ding caah zei si vawlei in nan tlaihchannak vialte kaltak in unau hawikom khua kaltak in na thlarau nih a duhmi hmun na duhmi pastor kha zei sin na kawl caan a phan cang. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Pahnihnak, Noah cu Pathian nih bia a ruah. Amen. Pathian nih bia a chawnh. Kha vawlei mi hna an sual tuk cang caah hin vawlei mi hna hi an sualnak hi ka sinah a phan cang. Vawlei ka zoh tikah hi sualnak nih ka thin mei alhter cang. Cucaah cun vawlei hi ka hrawh lai, ti in ka ṭawl lai tiah Pathian khan Noah sinah bia ra. Hallelujah. Cucaah cun lawng sal law nangmah le na family nan luatnak ding caah cun saram hna phuntling saram hna ka sermi hna an luatnak ding caah lawng na sal lai i van ruah ka surter lai i vawlei in ti innka ka on lai i ti vawlei ti in ka ṭawl lai tiah a ti. Noah nih Pathian bia a zumh. Amen. Noah nih Pathian aw kha a cohlan. Noah nih miding pa Noah nih cunglei aw tanglei aw si loin cunglei aw zoh in rianṭuan ai thawk. Kha zoh hmanh u Noah chan kha. Cu chinchap ah tlang cungah lawng a sa. Lawng an sak tawn ahcun ti kam ah sak si. Lawng cu ti ah kalmi si caah tlang a kalmi si lo caah ke ngeimi si lo caah Pathian nih tlang cungah lawng a sakter. Pathian bia le minung ruah ning, Pathian khuakhannak le minung khuakhan ning ai lo tawn lo. Sinain Noah cu Bawipa nih tlang cungah lawng sak a fial. Nikhua a zoh i a ṭha tuk fawn. Vawlei a zoh i nuamhnak a khat fawn. Noah chan hi Baibal thiamsang hna nih thlarau mi hna nih an kan cawnpiaknak ah hin Noah chan hi a nuam tukmi chan pakhat a rak si ti si. Atu Noah chan hi atu kanmah chan nakin a nuam tukmi chan a rak si ti si. A nuam tuk caah hin minung hi nuamhnak in an khat ti si. Taksa nuamhnak in vawlei hi a khat ti si. Hi Noah chan hi a nuam tukmi khua caan siseh, zawtfah zong khi um lo, a tlawm ti bantuk maw? Atu ahcun sehzung a tam. Kum tampi vawlei kan hman cang caah vawlei kha a rawk tuk cang. Noah chan ahcun vawlei kha a ṭha tuk rih. Khi thlaici tlawmpal te an tuh hmanh ah zei si a tam vui tampi a vui chan a si. An re thei lo. A nuam tukmi civilization pakhat a rak si i kha an nuamh tuk caah vawlei sualnak in a khatnak cu a rak si. Kha lio caan i Pathian nih vawlei a hrawh lai ti cu minung mit ah mihrut ah an rak ruah. Noah na hrut maw? Hi tluk ram nuam ram ṭha, hi tluk a nuammi cu zeitindah Pathian nih cu a hrawh hnga? Cu lawng si loin zeitindah ti in cun vawlei cu a ṭawl hnga? Tlang a cungah cun tlang cungah cun zeitindah lawng cu na ser? Lawng sernak cu tikam ah pei a si cu. A si kho lo tiah zei si? Noah Pathian aw a theimi Noah Pathian duhnak a nungmi Noah kha mihrut piang sual. Anmah chan ahcun mi piang sual. Mi nih an hlawtmi Noah le chungkhar an si. Noah nih zumh awk tlak tein Pathian bia kha a ngaih i a pawngkam ah tukforhnak, doralnak, thangchiatnak a hna in nifatin in a mit nih a hmuh nain kha vialte hling le hma feikhawl nih an chutmi vialte temhinnak kha ruat loin cunglei Pathian aw zoh in lawng zumh awk tlak tein nifatin a ser cuahmah. Hallelujah. Noah lawng ser hi zarhkhat a si lo aw. Noah lawng ser hi thlaruk chung a si lo e. Harsatnak le thangchiatnak le doralnak lakah hin Noah nih lawng a ser i kum khat lawng a si lo. Si, nangmah le keimah kum nakin a tam deuh men lai. Minung, minung a chuakmi nakin a thi cangmi nakin an kum Noah lawng sermi kum a tam deuh men lai. Atu a thi ciami na nu le na pa na pi le pu nak hmanh in Noah nih lawng a sermi kum a tam deuh men lai. Kum za le kum 20 Noah nih Zumh awk tlak tein Pathian bia zumh in lawng a sur. Bawipa a hngah. Ruah a sur hrimhrim lai ti a hngah. Amen. Bawipa bia cu a tlorh hrimhrim lai lo. A chimmi a tuah hrimhrim lai. Lawng ka ser dih ve lai. Bawipa nih a rian a ṭuan ve lai. Bawipa nih a ka fialmi ka tuah dih ve lai. Bawipa biakam a tling ve lai ti kha Noah nih cun a tlaih a tlaihtleng cu a si. Minung nih an hlawtmi, unau pawngkam nih an hlawtmi, miphun nih an hlawtmi, an dohrelmi kha a temtuar tuk ve ko lai minung a si. A thinhan ca zong tampi lai. A lungdongh ca zong a tampi lai. Asinain Pathian bia zoh in lawng ser zeitik hmanh ah a ngol bal lo. A dih tiang bak lawng a ser. Hallelujah. Nangmah le keimah zong Bawipa nih minung lei thil zoh loin minung lei bia zoh loin atu kan chan hi hi tluk AI chan kan phan. Sama luxury chan kan phan. Million million in business chan kan phan. Eh, business kan tuah, sushi kan tuah, art inn kan tuah, thingthei kan tuah, restaurant kan tuah. Eh, company ah rian kan tuan, kan duhmi inn motor kan among. Nuam tuk in phaisa kan mang, kan ding kan ei, ral kan tu, raltuknak a thong thong kan thaw, cucu vawlei nuamhnak ah he phaisa duh paoh in kan hman i kan duhmi kan ei, kan hman caan. Phone in duhmi paoh zoh khawh caan, kan chan hi a nuam tukmi chan ah kan han phan. Nain kan chim, Jesuh Khrih a ra lai. Kan hmaika ah hremnak fak bik the great tribulation nangmah le keimah chan ah kan ton lai. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Jesuh Khrih vawlei a phak hlan ah a fak bikmi hremnak the great tribulation an timi Lai holh nih cun ṭih nung zei timi kha a fak bikmi hremnak a um bal lo dingmi hmailei zongah um ti lai lo i mah hla zongah um bal lomi hremnak the great tribulation a fak bikmi hremnak kanmah chan ah kan ton lai. Cucaah cun Bawipa nih ngaknu fim panga bantukin Pathian kilvennak Pathian pennak chungah mi tampi kan luh khawhnak ding caah Noah bantukin a family lawng chungah tilian a ra dingmi chung i kan him khawhnak ding caah hin kanmah Lai miphun zong Bawipa nih thlarau ram ah amen thlarau ram ah Pathian nih an kan kilven i thlarau ram ah Jesuh Khrih chungah kan family kan chungkhar Khrihfabu kan umnak ding caah Pathian nih thinhlim ding in thlarau ral tuk ding in vawlei he a cawh lo ding in vawlei activity Khrihfabu ah tuah lo ding in Pathian bia Pathian sin i thlacamnak Pathian he a pehtlaihnak Pathian Jesuh Khrih kan sinah thutdan a thut i Jesuh ṭhawnnak nih rian a ṭuan i kan taksa kan i ṭheh vawlei he kan i ṭhen vawlei he cawh lo kih ah kih lawlaw lum ah lum lawlaw Khrih cun Khrih lawlaw timi that is lawng ser caan thlarau ram in Khrih chungah kan luh cuahmah caan thlarau ram in Khrih kan pum hi Thiang Thlarau umnak biakinn hi kan i thenh cuahmah caan Jesuh Khrih nih biakinn kha fung ai lak i zik an nawhnak vawlei taksa an tuahnak hlenthawinak a thurhnawmhnak vialte fung ai lak i a thianh bantukin kan pum Thiang Thlarau umnak kan chungkhar Bawipa cawkmi hi kan i thenh caan kan i theh caan Jesuh Khrih ton ding in ready te ngaknu thianghlim monu bantukin kan um lai ding ca hi Bawipa nih Lai miphun zong hi atu hi an kan kawh cuahmah. Hallelujah. Keimah zong Noah bantukin si Noah bantuk Lai miphun tampi ka pennak chungah an luh khawhnak ding caah ngaknu fim panga bantukin mei inn zinan Thiang Thlarau hin an i chiat i Thiang Thlarau ṭhawnnak in thlarau ral, ral an doh khawh i an pum an i thianh i Khrih a ra lai dingmi hi hremnak fak bik chungah Pathian vel Pathian pennak chungah an luatnak ding ca si atu kanmah zong cu Khrihfabu cu Bawipa nih hram an kan otter cuahmah. Hallelujah. Atu zong Thiang Thlarau lamhruainak thawngin Pathian nih a rak chim cang bantukin atu hi a tak in atu ka umnak hi atu live ka thlahnak hi Indiana a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. A hlan i Bawipa nih a rak a rak ka ruahmi, a hlan i Bawipa nih a ka chawnhmi, A hlan i Bawipa nih a ka pekmi, a hlan ah live in state dang i ka rak chim tawnmi kha atu cu a tak in Bawipa nih tu caan hi ka ke ka lamhnak hi Indiana state si cang. Atu lai ka thlahnak hi Indiana ah Indiana in live ka thlah cang. Ka voikhatnak live ka thlah a si. Hallelujah. Bawipa thawng in Pathian biakamnak thawng in Amen. Atu Cornerstone Kingdom Ecclesia timi Pathian nih a penmi Khrihfabu Pathian nih vawlei mi hna lak i Ecclesia timi cu church timi asinain church timi sullam cu Pathian nih a kawhmi hna vawlei mi in a thleidanmi hna Pathian nih a chiahmi hna bu tinak a si. Cornerstone timi cu zei zei si? Hlawtmi lung cu santlaimi lung bik ah a cang Jesuh Khrih tinak si. Amen. Kan cornerstone cu Jesuh Khrih cu biaknak minung nih an hlawt. Jesuh Khrih cu Khrihfabu ah ai tlum lo. Jesuh Khrih cu Farasi hna nih an ṭuanmi nawlbia a rak kengmi hna nih cuti an doh, an ralh i vailam cungah an rak thahmi pa cu an hlawtmi lung cornerstone cu santlai bik lung ah ai cang. Hallelujah. Nangmah le keimah zong Pathian bia ruangah Khrihfabu nih salomei miphun nih unau nih an kan dohmi, an kan ralmi Khrih kan chungah um ruangah an kan hlawtmi cornerstone timi Khrih umnak Khrihfabu Bawipa nih nihin zong Bawipa nih an kan thokter cang. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Hi Khrihfabu cu kan chim. Minung tampi nan rak zoh ca kan chimh hna lai. Hi Khrihfabu cu minung tampi ca a si lo kan chimh hna. Ka nolh ṭhan lai. Hi Khrihfabu cu CKE Cornerstone Kingdom Ecclesia hi Bawipa nih end times ah a derhmi Khrihfabu hi keimah nih ka derhmi a si lo. Keimah le ka chungkhar nih kan derhmi a si lo. Keimah nih Khrihfabu derh ning law zeitik hmanh ah kai thawh lai lo kan chimh hna. Zeitik hmanh ah keimah tein Khrihfabu derh hi thla ka cammi zong a si lo. Ka minung taksa sinak in kai timhmi zong a si lo. Noah kha zeitik hmanh ah lawng ser ai tim bal lo. Noah kha zeitik hmanh ah kum za le kum 20 chung tlang cungah kai in lawng ser ai tim lo. Zeitik ah dah ai tim? Pathian nih vawlei ka ṭawl cang lai. Pathian nih vawlei sual a tam tuk caah ka ṭawl cang lai ti a ti lo lawng ah hin Noah hi lawng ser ai thok. Keimah zong mang ka metmi zong a si lo, thla ka cam i rawl ka ulhmi zong a si lo, hi Khrihfabu dirh ding in thla ka cam i ka halmi zong a si lo. Bawipa bia cunglei in a rat tikah Noah bantukin kan hmaika i the great tribulation hremnak fak bik i kan luatnak ding caah Jesuh Khrih a rat i kingdoms ngaknu fim panga bantukin Khrih chungah kan luhnak ding caah Bawipa nih hi Khrihfabu cu Noah ak bantukin nangmah nih na derh lai, nangmah nih rian na ṭuan lai, nangmah nih hihi lohma hi na thlawh lai, lawng na ser lai tiah Pathian bia a rat ruangah Pathian bia zumhnak in hi rian hi nihin ni thawk in kan kalpi ngamnak a si. Hallelujah. Nihin ni thawk in a hram kan domhnak a si. Hi Khrihfabu cu kan chim atu a ngaimi zong hmailei a ngaimi zong na thei u. Atu bantuk i CBC USA Khrihfabu bantuk atu i Laimi i um cangmi Khrihfabu bantuk a si lo. Mu. Cun hi bantuk i Khrihfabu zong ah inn in mi tampi caah a si lo. Atu Khrihfabu cu mi tampi cawhmi umnak a si. A piangtharmi zong umnak, a piangthar lomi zong umnak, rawl ulhmi zong umnak, Pathian aw a theimi zong an um, rawl ulh duh lo, rawl ulh lomi zong, rawl ulh duh, rawl ulh a dohmi hna zong an umnak, Pathian aw theih cu molh a si a timi hna zong an umnak, cawh ṭhup i an umnak Khrihfabu bantuk hi hi CKE hi a si lo. Hi CKE cu nangmah ca a si lo ahcun, nangmah caah Bawipa nih a chiah lo ahcun, nangmah cu hika chungah hi rianṭuannak hi end time ministry chungah hin nai tel lo kan duh piak. Amen. Hi CKE cu hi Cornerstone Kingdom Ecclesia End Time Ministry Bawipa nih hi a kan darhtermi cu ngaknu fim panga bantukin Khrih ton a duhmi hna ca lawng si. Noah ak bantukin lawng ser a duhmi hna ca lawng si. Ka chung keimah le ka chungkhar kan luat lai, kan i thianh lai, thlarau ral kan do lai. Vawlei he kan i thleidang lai. Kan pum kan i thianh lai. Kan nun kan pum hi Khrih umnak ding caah kan ser lai tiah thlarau ram i a ṭap halmi hna ca lawng si kan chim. Thlarau ram i chungkhar luat a duhmi hna ca lawng ah a si. Jesuh Khrih ton a duhmi, Pathian aw theih a duhmi, Pathian ṭhawnnak hmuh a duhmi hna hmun a si. Khatal ka chim ahcun rawl ulh duhmi, thlacam a duhmi, Pathian aw theih a duhmi, Pathian aw theih a pommi, mang vision a pommi, holh theih lo a pommi, Pathian khuaruahhar thil tuahnak a pommi Khrihfabu bawi a si. Bawipa ṭam a halmi. Cucaah cun hi Khrihfabu ah cun mizei paoh umnak hmun a si lo timi tu caan ah theih kan duh. Pathian aw theih hna na pom lo i na rat ahcun nangmah caah a si lo. Na re thei la Satan lam nih an tukforh lai i thinhannak buainak na chuah. Cunak cha cun atu i na Khrihfabu te ah khan atu i na umnak te ah khan na pastor i a zumhmi bantuk te ah khan zumh awk tlak te rian ṭuan ko. Zumh awk tlak tein mi zong do len duh hlah. Mi zong khi va ta len duh hlah. Na rian te kha zumh awk tlak tein va ṭuan law na Khrihfabu na pastor sinah khan si amah kha va upat law a bia kha va ngai ko. A donghnak ah Jesuh Khrih a rat tikah a fak bikmi hremnak a rat tikah ti mizeidah an luat simo mizeidah kan him mizei nih dah Jesuh Khrih kan ton timi cu a phi a lang te ko lai. Nanmah zong nanmah umhmun te ah zumh awk tlak te va ṭuan ve ko u. Kannih zong CKE zong hika i a ṭam hermi hika i Jesuh Khrih ton a duhmi Noah bantuk lawng ser a duhmi cu mi tampi kan welcome hna. Mu Bawipa nih an welcome hna. Tuzaan hi tlang ka au ka vikhatnak si. I hika zawn cu Pathian ṭam a halmi Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in khah a duhmi thlarau ral doh a duhmi Khrih ralkap tampi thlarau ram ah rianṭuan a duhmi ngaknu fim panga bantukin Khrih chungah luh a duhmi mi zeipaoh Senthang nan si ah mi e nan si ah e lo nan si ah Falam nan si ah Lam lo nan si ah cumaw minak nan si ah nak lo nan si ah zei bantuk holh holh lo nan si ah miphun thleidannak um lo. Amen. Pengtlang thleidan um lo. Khua a zei bantuk khua nan si ah khua lo khua zong nan si ah a zei bantuk inn nan rat zong ah Kawl lei nan rat zong ah Lai lei inn nan rat zong ah a zei bantuk nan si zong ah Pathian kan biakmi Jesuh Khrih Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak na pom i kha thlarau rianṭuannak in nangmah zong chungah peih ve na duh ahcun zei bantuk paoh hi welcome nan si. Asinain April thla chung hi cu thla rak cam u. Nan thinlung ah Bawipa nih a ṭuan ahcun April thla chung hi cu member lak a duhmi hi ministry ah rian ṭuan a duhmi April thla chung hi cu ahohmanh kan la khan rih lo. May thla in May thla in member lak a duhmi tete nan si ah ramchung ramleng nan si ah May thla chung in ka hin kan address Pathian nih kan ṭuannak address kan rak ṭial te lai, kan phone number kan ṭial te lai i Pathian kan thangṭhat ning kan caan kan ṭial te lai i cu chung cun May thla chung in member lak a duhmi, tal a duhmi hi chungah hi CKE ministry chungah End Time Khrihfabu chungah tal a duhmi paoh cu zei bantuk Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng, Tedim peng a zei bantuk nan si ah zei si lunglawm tein tel khawh a si. Bawipa sinah Bawipa rian ṭuan khawh a si timi kha ka thawngthanh zong kan duh hna. Zeicahdah April thla chung hi member hohmanh kan la khan rih lo ti si ahcun Bawipa nih an kan fialmi um. Atu hi kan phak in ningani ah kan phan ti. Kan hnu zarh ningani ah hika Indiana kan lam i ningani zarh tani zarh pani nikhat ni ti tu hi nali si cang. Thaizing ni hnih ni sala ninga. Hika i Pathian nih North Indiana atu kan umnak lei Pathian nih an kan chiahnak hi Bawipa nih kan chiahnak hi atu i Indianapolis khi dawngṭhawng in tanglei khi a si lo. Atu Indianapolis in tanglei atu Kentucky lei Ohio lei tanglei khi tanglei i atu i Laimi tampi an umnak Khrihfabu tampi a umnak lei khi kannih kha Bawipa nih hmunhma an kan peknak hmun a si lo. Le kannih cu Indianapolis dawngthawng in cunglei atu Michigan lei Chicago lei chaklei kam khi Indianapolis in minute 30 Indianapolis in minute 30 hrawng kal si. Meng 30 hrawng khin ai hlatnak cunglei ah khin a si i Hamilton County a si. Hamilton ti si ti Hamilton County si. Cun cu ah cun khua pali um Carmel City a um, Westfield a um, Noblesville a um, Fisher a um. Hi khua pali hi Hamilton County pakhat an si i khua pali a um i hi khua pali ah hin Bawipa nih hmunhma nan lak lai an kan ti. Indiana chaklei kam ah Indiana in chaklei kam North Indiana lei ah hin hmunhma nan khual lai i Khrihfabu nan dalh lai i hika hin rian ka ṭuan lai tiah a ti. Cucu kanmah atu ningani in Pathian nih an kan fialmi cu kan phakka in atu hi kha North Indiana kha Bawipa nih an kan helter. Atu hi nili chung kan hel cang. Joshua le a ralkap bantukin Joshua le a ralkap kha Jordan tiva an tan i Joshua le a ralkap kha Jordan tiva an tan khawh in a voikhatnak ral an tuk hi Jericho khua a si. Amen. A fek bikmi Jericho khua kha Bawipa nih na ruk chung a helter hna. Bawipa nih na ruk chung a helter hna i an sarihnak ah vui sarih an hel i Jericho khua kha a cim. Atu hi Lai Indiana kan phan nain mi zeihmanh he kan tong lo rih in Bawipa nih an kan nawh rih lo. Kan unau hna zong Indiana tampi an um. Kan khuami hna zong Indiana tampi an um. Keimah i ka ṭuan kuai hna zong, ka hawikom ka theihmi hna zong Indiana tampi an um nain ho te inn hmanh kan lam rih lo. Bawipa nih atu i an kan chiahnak city pali hi Bawipa nih nifatin an kan helter. Atu i nili chung kan hel cang. Nili chung kan hel i ramri kan hel, a chung kan hel. Bawipa nih April thla chung paoh hi kanmah lawng in, kanmah chungkhar in Jesuh thisen in ka Indiana hmunhma vialte hi Jesuh thisen kan thianh lai. Jesuh min in thlarau chia, zawtfahnak thlarau chia, cancer thihnak thlarau chia, hnahchuahnak thlarau chia, buaibainak thlarau chia vialte Jesuh min in kan ṭhawl lai. Thiang Thlarau mei alh in April thla chung hi khua chungah chaw in zeiti Thiang Thlarau mei alh in kan khangh lai. Jesuh min in thluachuahnak kan pek lai. Atu cu nili chung kan tuah cuahmah. April thla chung kan tuah cuahmah lai. Cun vawlei Indiana vawlei Siseh thluachuah kan pek lai. Indiana i khua caan thluachuah kan pek lai. Indiana i thingkung ramkung vialte Jesuh min thluachuah kan pek lai. Indiana i ti kan dinmi vialte, rawl kan eimi company sina seh, kan tongh dingmi thilri vialte, hika Indiana i cozah hna, uktu hna, government hna, governor hna, senator hna, Indiana ram i a ummi bawi hna, bank hna, nawlngeitu hna, palik hna, a ti bantuk nawlngeitu hna hi ram vialte kha hi April thla chungah hin Pathian nih Joshua le Israel mi hna Jericho vampang i helter hna bantuk April thla chung hi Jesuh min in kan hel thluahmah lai. Jesuh min in ral kan do cuahmah lai. Jesuh min in vawlei, van, ti, thli, thlithiang kan himnak ding caah Thiang Thlarau rian a ṭuannak ding caah hi Khrih hi ram hi city ah hin Pathian ṭhawnnak Pathian lianngannak sunparnak a langhnak ding caah vawlei kan thianh thluahmah, thli kan thianh cuahmah, ti kan thianh cuahmah, thingkung ramkung kan thianh cuahmah, a chung i ummi hna minung thluachuah kan pek cuahmah hna. Company company na si hmailei ah Lai miphun nih kan pawcawmnak ṭhabik a si i bijili tampi a karhnak ding caah Bawipa nih hi khua hi thluachuah ka pek lai tiah a ti. Bawipa nih hi khua hi a ka ṭhancho te lai tiah a ti. Hmailei ah hin hi khua hi kan pawcawmnak ṭhabik Lai miphun hi khua hi kan damnak, kan luatnak, kan himnak a si khawhnak ding caah thlarau ram in, taksa ram in, chawva in thluachuah kan ruhnak hmun a si khawhnak ding caah April thla chung hmaizarh chung tiang ti hmaizarh chung vialte hi khua kan her rih lai. Thluachuah kan pek rih lai. Cu hnu lawnglawng ah Bawipa nih a za cang tiin May thla hnu lawng ah hin atu bantuk Indiana ummi si hna seh, ka dangdang ummi si hna seh, hi CKE ministry Khrihfabu ah rianṭuan kan duh ve, kanmah zong chungtel kan duh ve, chawva in siseh, member sinak in siseh, a lamkip in siseh, kanmah zong kan kan thlarau nih a ṭam a hal, Thiang Thlarau nih an kan an kan chawn, an kan tong, kan kan nunnak ah hin hi bantuk hi kan duh ve a timi paoh cu mei thla chung lei tu in settuainak pehtlaihnak tu kha public ah kan tuah ṭhan te lai timi kha tuzaan zongah kan rian ṭuannak kong he pehtlaih in van chim ka duhmi cu a si. Pathian rian cu Pathian nih a ṭuan. Amen. Pathian rian cu Pathian nih a thawk i Pathian nih a lim. Nangmah le keimah nih hin kan ṭuan khawh ngaingaimi pakhat hmanh a um lo. A pakhatnak cu thlacam a si. Rawl ulh a si. Amah duhning in rian ṭuan a si. Minung duhning in, minung nih ziak ning in, vawlei kal ning in rian ṭuan a si lo. Bawipa nih an kan hruai ning in rian ṭuan a si. Cucaah cun Khrihfabu te Khrihfabu cu Pathian ta a si. Khrihfabu cu Pathian tlanhmi, Pathian cawkmi a si. Hmailei ah Pathian nih bia an kan kamhmi um. Atu ah tete prophet ka pioh lai. Ka zumh caah Noah zong nih ruah a sul lai a ti i prophet a pioh i tlang a au i minung tampi nih nal prophet sama minung tampi nih lihchim pa mihrokhrawl pa zeitindah ruah cu a sul lai, zeitindah Pathian nih ti cu a ṭawl lai, a sullam a um kho lo, hi tluk a nuammi vawlei, hi tluk kan ṭhami minung Pathian nih vawlei a hrawk lai lo tiah Noah sual an phawt. Asinain Noah nih Pathian bia cu a zumh i ti in a ṭawl lai. Nan sual a ngaichih u. Lawng chungah lawng ser u, lawng chungah lut hna u sih a ti nain an zum lo. Atu zong prophet, prophet ka van piauh lai. Hi Khrihfabu hi Bawipa nih Lai miphun vialte lakah thlua a chuah bikmi Khrihfabu si lai kan chimh hna. Hi Khrihfabu cu Lai miphun Khrihfabu vialte lakah a lian cemmi ah Bawipa nih ka ser lai tiah a ti. Amen. Antam ci, antam ci te tiah hi nai thok lai nain kung a tuah lai i va phun tling nih bu an ser lai tiah a ti. Hallelujah. A chung i ummi ti nga phun tling an tlonlennak si lai tiah a ti. Cucaah cun atu hi kan kan a thok ka ti hi kanmah chungkhar te lawng kan si. Antam ci tia ti kan si. Amen. Bawipa nih Noah sin i bia a kamhmi ruah a surter bantukin amah Khrihfabu cu amah nih a ṭuan ko lai. Amen. Cucu hi tuzan ka chimmi hi philh te hlah u. A caan a tawi kho, a caan a rau kho, a caan zeitik caan dah si lai kan thei kho lo. Bawipa nih tuah u na timi Noah nih lawng a sermi a lim in ruah a sur ko. Amen. Kanmah zong Pathian an kan fialmi a duhnak kan tuah lai i Bawipa nih a tlinter ko lai. Kanmah nih kan tlinter lai lo, nangmah zong nih a tlinter kho lo. Cucaah cun A hrampi a biapi tuk. Zei bantuk rian hmanh hi a thok hi a fawimi a si lo. Khrihfabu dir hna cu chawva tampi a hau. Kan kut ah zeihmanh um lo. Member tampi hau. Kanmah lawng kan si. Cun zei si? Talent tampi a hau. Thiamnak tampi a hau. Music lei in siseh, IT lei in siseh, hlasak lei in siseh, thlacamnak lei in siseh, hruai thiamnak lei in siseh, a rianṭuannak lei siseh, Khrihfabu cu pumkhat lawng a si lo caah zei si, te tampi um, mit a um, lu a um, ke a um, kha vialte ai pawng hnu lawnglawng ah hin rian tampi ṭuan khawhmi a fawimi thil a si lo. Asinain Bawipa nih a caan za ti si ahcun amah nih mi thinlung ah rian ṭuan lai i mi thinlung ah Bawipa nih thlarau toih hna lai zei si caan phak tikah rian ṭuan ah an ra cio dih te ko lai. Cucu kan zumhmi cu a si. Cucaah a hrampi si hi minung lei in a fawimi a si lo. Nain Pathian nih a thawkmi cu Pathian nih a tlinter ko lai. Amen. Cucaah cun tuzaan i live a ngaimi vialte si hna seh, i a rak ngai rih laimi vialte zong si hna seh, hi bantuk Pathian nih vision an pekmi keimah nangmah ai khah ahcun ti Pathian nih vision an pekmi atu i kan zumhmi ai khah ahcun right na kal ning kan kal ning hi kan thlarau maw tirawl ai khah i Pathian nih vision an pekmi na saduhthahmi Bawipa an kawhmi hi bantuk a ṭam halmi na si ahcun hihi a hram tampi sih ti rianṭuan ti hi Bawipa zong nih an herh hna. No, keimah zong nih hram tampi thlah dingah rianṭuan ti dingah zumh awk tlak tampi kehlei he olhlei he hnu he hmai he Pathian nih kanmah hi responsibility ṭuanvo an kan pekmi te khi si. Kanmah nih kan ṭuan khawhmi si lo. Te kanmah cu Pathian nih thimmi te cuti thuhmi te kan va si i kan va dir sawh te khi si. A ṭuantu cu nangmah, keimah, Thiang Thlarau kan zapi tein Noah bantuk lawng a ser dingmi kha kan si. Nangmah chungkhar ka chungkhar Lai miphun tampi the great tribulation a fak bikmi hremnak tu hi end time si cang caah Lai miphun zong se Bawipa nih tampi luat ding an kan duh caah kanmah zong hi ka lei North Indiana lei ah hin Bawipa nih rian ṭuan hram an kan thawktermi si timi tuzan ah live thla ka van duhmi si. Hmailei ah Pathian bia a rami cu hi bantuk hi Lai miphun ah a um balmi si lo mu kan chimh hna. Hi bantuk hi Lai miphun ah a ummi a si lo caah atu hi kanmah zong Bawipa nih Lai miphun ah kanmah hi a vuikhatnak hi bantuk a rian dirh ding in degree minung lei si loin bu in unau pengtlang khua in a kalmi si loin hi bantuk rian hi kanmah hi zei si pakhatnak bantuk Bawipa nih rian a fialmi si caah minung tampi nih dotu zong tampi an um te lai maw hi kong ah hin thangchiattu zong tampi an um lai huatu zong remlotu zong khi hi program hi tling hlah seh Noah nih lawng sol kho hlah seh tiah hnahnawhtu tampi an chuak lai. Satan nih a hmanmi hna Satan nih a hriamnam ṭha hmanmi hna tampi pastor in siseh evangelist in siseh member in siseh Lai miphun tampi hnahchuahnak khatmi mu tampi an ra te lai. Asinain Bawipa nih biakammi cu Pathian nih ahohmanh nih an i do kho lai lo a ka ti. Hallelujah. Kan umpi lai. Zeiti kan kan umpi lai. Mi zeihmanh nih an i do kho lai lo. Jo, Jo, Joshua ka umpi bantukin si maw? Joshua nih kammi ram a coh i ka umpi bantukin nangmah zong hi ram ah hin kan pekmi kan fialmi ram ah hin zeiti kan umpi lai. Teinak kan pek lai tiah ka ti. Hallelujah Bawipa nih sunparnak co seh. A ka domi cu zoh te hna hmanh u an ka tei lai lo. An ka do kho lai lo. Atu ah hin tette ka khan. Zoh te hmanh u mi tampi an chuak te lai. Hi rian ṭuan kho lo dingin a lam kip in nichuah nitlak chaklei thlanglei an chuak te lai. Zoh te hmanh u. Ahodah teitu a si? Ahodah Bawipa nih a umpi? Samaw? Aho ahodah chuak lak in a kalpi? Ahodah Bawipa nih thlua a chuah? Cucu kan mit nih kan hna nih a theih te lai. Cu lawng si loin a ka domi paoh cu zoh hna hmanh u. Bawipa nih kum khat in kum thum karlak lehrul a cham hna lai. An sualnak an i ngaihchih lo ahcun an sualnak an i ngaihchih lo ahcun Pathian rian kan ṭuan ruangah Pathian biatak kan chim i Pathian an kan fialmi rian hna an kan hnawh, an kan do, an kan ral, an kan ṭhuat, thang an kan chiat i kum khat i kum thum hi chungah hi an i ngaihchih lo ahcun an chungkhar, an family a rawk lai zoh hmanh u. An nunnak tiang hmanh Bawipa nih a lak hna lai. Thluachuah innka a phih lai. Harsatnak ram ah a hruai hna lai. An i ngaihchih i an i ngaihchih i Bawipa sin ngaihthiam hna lai cun Bawipa cu ngaithiamtu Pathian si. Cucaah cun zeitik hmanh ah mi ka rep hna lo. Thluachuah ka pek hna. Thla ka campiak hna. Lehrulh a chamtu cu hodah si? Pathian a si. Ngia na ka zumh lo ahcun ngia te hna u. Online in siseh, a tak in siseh, mihring in siseh, zeicah family pakhat ca rian a ṭuanmi kan si lo. Minung duhnak in bia a chimmi a kawhmi kan si lo. Amen. Mipi duhning bia a chimmi kan si lo. Cu lawng zong si lo. Mipi he ai simi ka si lo. Mi a thangchiatmi zong ka si lo. Mi a doralmi zong ka si lo. Mi nupi zong ka chut lai lo. Mi pasal he zong bia zei mi pasal he zong kai si lai lo. Na fanu na fapa he zong zei si kai si lai lo. Nan nan chungkhar zong ka thangchiat hna lai lo. Nan unau zong ka thangchiat hna lai lo. Nanmah kong zong ka chim lai lo. Nan ṭhatnak, nan ṭhatlonak zong kha mi zong ka phozar lai lo. Ka rian cu nanmah kong chim si lo. Ka rian cu nanmah lunglawmhter si lo. Ka rian cu nanmah duhning in kal a si lo. Ka rian cu nanmah rian ṭuanpiak a si lo. Ka rian cu a ka thlahtu ka Bawipa Jesuh Khrih lunglawmhter a si. Amen. Ka Bawipa Jesuh Khrih a rian ṭuan si. Ka Bawipa Jesuh Khrih nih a ka fialmi rian lim a si. Zeitluk a har hal lo zongah chuak lak in lim ka rian a si. Kei ka rian cu Pathian nih a ka pekmi a duhnak tuah a si. Cucaah cun nan duhnak a si lo tikah keimah that si cungah nan ngaihchiat zongah nan lung a fah zongah sorry bak a si. No. Nan duh lo ning in bia ka chim zongah sorry bak a si. Zeicah nanmah duhnak tuah dingah chiti thuhmi ka si lo. Nanmah chungkhar unau ngeih nuam ding in kawhmi chiti thuhmi ka si lo caah a si timi te kha thawngthanh kan duh hna. Cu bantuk in nanmah duhnak a tuahmi kha fuh hna u ti kha bantuk minung nan si ahcun nan duh ning tein chim a duhmi nan a ziak ning tein nan zumhnak ding ah chim a duhmi mi tampi Bawipa nih an chiahpiak ko hna. Pastor tampi an um, evangelist tampi an um, thawngtha tha a thami tampi um salo maw? Ngeih nuammi tampi um salo maw? Nanmah duhning in a chimmi tampi kha an thawngtha va ngai hna u, va zul hna u. Nuam tein Bawipa va thangṭhat u. Pathian rian zong kha va ṭuan u. Ti khakha a dikmi cu si. I kan duh nan duh lo ning bia kan chim fawn tikah cun nanmah kha nan thin a hang. Nanmah kha Satan nih an uk hna. Nanmah kha Satan an hman kha a ṭha lo. Nanmah ca zongah thlarau ram lei ah si nan luat kho lai lo. Thlarau ram ah nan re thei lai. Nan innchungkhar zong nan nuam lai lo. Nan thinlung ah huatnak, dohnak, hnahchuahnak lawngte nan ruahmi kha si ṭhatlonak lungput lawngte kha zei Satan nih an tukforh hna lai. Cucaah ka chim duhmi cu keimah cu mizapi caah kawhmi ka si lo theihter kan duh hna. Pastor tampi cu mizapi caah kawhmi an si men lai. Evangelist zong mizapi caah kawhmi an si men lai. Keimah cu ka si lo. Bawipa nih a ka khualling te um. Hallelujah. Kei cu ka khualling ka theih. Mi tampi pastor zong an khualling zei si. Evangelist an khualling zei si. Cawh thup in an um samaw ral an tu pa thawngtha an chim pa crusade an tuah pa pastor an tuan pa khi ka an kal pa zeidah Pathian nih a khualling timi ma tampi ai thei lomi an um. Degree an ngei nain. Kei ka calling cu kaa thei. Jesuh vawlei a rat hnawhchan cu vailamtah cungah ka thi lai ti kha ai thei. Hallelujah. Satan nih thi Satan nih hi lam hi kal hlah seh a ti le le si vawlei chawva in a tukforh. Vawlei nuamhnak in a tukforh. Rak ka bia law kan pek lai tiah a ti. Jesuh nih a calling ai thei. No, ka calling cu Pathian a si nain van sunpan ah kal i vai le si mi tangah a tuaidor i vailam cung thih si tiah a ti. A thi bak. Keimah ka calling zong Bawipa nih a ka pekmi hi thil tampi tuah si lo. Hi rian hi hremnak fak bik lak i kan himnak ding caah Jesuh Khrih kan rat a rat lai i ngaknu thianghlim bantukin end time ministry kan pum a thianh ding in thlarau ral do ding in Jesuh Khrih ton ding in vawlei tan chiji tuah ding in bawi an tlun i Lailei ah bawi an tlun i kan khua te chiji kan tuah caw kan ruh vok kan hren kan lai thil kan thuam dawh tein bawi kan don hna bantukin Jesuh Khrih kan ton lai ding caah timhtuahnak prepare timhtuahnak caan i rian fialmi ka si rian khinhmi ka si ka rian cu ralkap in kan chim ahcun general a si Bawipa nih thlarau ram ah nang cu general ah kan thim a ka ti. General rian cu responsibility cu ralkap hna raltuk an thiamnak ding caah ralkap hna ṭhihruai ding ah kha ralkap bu pakhat ah zohkhenh kilvengtu tu tlangtla tu ah khin Bawipa nih thlarau ram ah atu i CKE timi hruaitu tlangtla tu tu thlarau ral dotu Jesuh Khrih a ratnak ding caah timhtuahmi bu bu pakhat bantuk ah khin rian khinhmi ka si ka calling kha si Bawipa nih fian an pe hna seh. Cucaah cun midang tampi pastor bantuk in nan ka zoh ahcun si nan na palh la. Evangelist bantuk in nan ka zoh ahcun si nan na palh la. Kei cu Bawipa nih a ka calling te um, a ka fialmi te um. Cucu ka tuah lai. Cucu ka lim fual lai Bawipa thawngin thlarau bawmhnak thawngin ka lim fual lai. Atu ah kanmah lawng kan si. Kan kut ah chawva in siseh, minung in siseh, a zeihmanh um lo nain an kan umpi zungzaltu Pathian um. Amen. Hi ka vuikhatnak lai thlahmi le hmailei i a theipar mithmuh kut tong in Bawipa nih rian a ṭuan te lai. Cucu Noah nih lawng a ser bantukin kanmah zong lawng kan ser ve lai. Bawipa nih rian a ṭuan lai. Hi Indiana zong hi Indianapolis ah ummi Mi tampi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu hika zawn ah hi hika zawn ah hin thlarau ram in thei ṭha tampi nan um kan chimh hna. Zeicahdah Bawipa nih Indianapolis thengtheng te ah hin hmunhma lak an kan khuar timi um. Hika Indianapolis hi khattelei in nan su tuk nain khattelei in ngakchia kong ah vei kong ah zei si nan min chia tuk nain Theipar ṭha tampi nan um. Theipar a par dingmi tampi nan um. Hi Indianapolis zumtu ah hin Pathian nih an hman ding hna tampi nan um. Thlarau ram ah a sunparnak Pathian nih nih a sunparnak dingah a fial khawh ding hna tampi nan um. Natin nan pawngkam nih maw, nan Khrihfabu nih maw, nan pastor te nih maw, or pakhat nih maw, Zeiti ṭemṭawn in chuak kho loin nan chung i ummi langhter kho loin theipar par kho loin Pathian an pekmi hna talent langhter kho loin ṭemṭawntu nih hling le so nih ṭemṭawnmi tampi nan um caah khakha Bawipa nih chahpiak tampi an duh hna. Minung tampi an ṭemṭawntu hna an chahpiak hna lai i Atu i Jesuh Khrih nih tahchunhnak a lakmi thlaici tuhmi bianabia pali. Na tampi hling lak a tlami thlaici nan si. Ṭemṭawntu nan ngei. Hling lak a tlami thlaici cu hling nih an ṭemṭawn hna, ni nan hmu lo, thli nan hmu lo. Vawlei ah nan tla, thingkung, nan kung a tuah, nan par a ṭha nain a thei um lonak cu ṭemṭawntu hling nih an zelh hna. Zeiseh nan pawngkam i thihrang nih an zelh hna, ni ṭha te nan hmu lo, ruah ṭha te nih an surh hna lo, thli ṭha te nih thlichia nan dawp kho lo. Cutikah let 30, let 60, let 100 tiah lei ṭha a tlami thlaici nan si khawhlonak ca tampi kha a si. Bawipa nih hika zawn ah hin kha bantukin ṭemṭawnnak chahpiak ding, ṭemṭawnnak thonginn phoihpiak ding, cincik chahpiak ding in Bawipa nih an chahpiak cuahmah hna lai i hika Indianapolis ah hin khuaruahhar in Pathian atu i Satan ral doh dingah ralkap tha tampi Bawipa nih an ser cuahmah hna lai. Amen. Tucaah cun Bawipa nih lei a ṭhatnak hika Indiana chung ummi Pathian fale hi tampi Pathian a duhmi tampi nan um. Pathian a dawmi tampi nan um. Pathian a ṭahphalmi tampi nan um. Pathian duhnak a kawlmi tampi nan um. Cucaah cun Bawipa nih kanmah zong hika hmun ah hin hram sih ding in ralkap ṭha tampi chuah ding in situ ci tampi chuah ding in raltuk thiammi tampi kan thazaang a ṭhawng deuh lai i Satan ral kan do cuahmah lai. Khrih pennak kan kauh cuahmah lai. Satan ukmi ram innchungkhar si kan ṭhawl cuahmah hna lai Jesuh min in. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun tuzan i ruah lo piin Bawipa nih tette khan ding a ka fial. I live in tette ka van khannak cu si. Bawipa thawng in Indiana kan phan cang. Thla rak cam ve u. Pathian nih nan thinlung ah rian rian a ṭuan lai. Mang zong an chawnh hna lai, a lamkip zong an chawnh hna lai. Hmailei zong ah tonnak caan ṭha Bawipa nih a kan serpiak te lai. Hmailei zong ah tonnak caan kan onh te lai i mi tampi zong kan tong te hna lai. Bia zong kan ruah hna lai, thla zong kan camṭi te hna lai. Indiana ummi Khrih ah unau tampi mu Pathian nih caan kan zaangfah ko seh. Atu cu kanmah zong hika hmun ah Joshua a ralkap bantukin ram hel in Jericho vanpang an hel bantukin atu kanmah hi April thla chung hi kan hel cuahmah lio, ram kan lak cuahmah lio, thluachuah kan pek cuahmah lio a si i mi tampi he kan i tong rih lo hna hnanak chungkhar zong he kan i tong rih lo hna nak a si timi ka tuzan ah lakthlak ka van duhmi cu a si. Bawipa nih sunparnak co seh. A zohtu vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. A zoh lai ding vialte zong Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Ka chim bantuk in kannih cu Pathian kawhmi kan si. Pathian ca an nung dingmi kan si. Pathian sunparnak a pe dingmi kan si. Kan tuahmi vialte hi kanmah minung program si hlah seh, kanmah minung ruahnak si hlah seh, Bawipa duhnak, Bawipa plan, Bawipa fialmi rian chungah hin a lutmi kan si hi pakhatnak a si. Bawipa ṭih usih. Amen. Bawipa ṭih usih. Bawipa ṭih cu sual huat a si. Amen. Bawipa ṭih cu sualnak huat a si. Bawipa ṭih cu a bia ngaih a si. Bawipa ṭih usih. A bia upat usih. Bawipa duh lomi sualnak hi zeidah si huah usih maw? Cucu kan nunnak ah Bawipa a lawmhmi thil a si timi zong tuzaan ah a zohmi vialte thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Zan a simi nan zate mangṭha hna u. Hika hin chun lei a simi nan zate chun ṭha u. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh.